hoş geldiniz. Bugün sizi 1960'ların tozlu bir Anadolu kasabasına, demir yollarının kalbine götürüyoruz. Dedikodunun fısıltıdan çığlığa dönüştüğü, narin bir aşkın ve yasak bir tutkunun hikayesi. Şimdiden iyi seyirler, iyi dinlemeler. Sesli kitaplara yolculuklar başlıyor. Mine. Su verelim. Su. Buz gibi. Oğlum Buyur. gel hele gel hele doldur. Buz gibi buz. Buyur amca. Ay evet. Hele sen iç, susuzluğunu söndü. İç hele iç sen de sonra. Buyur amca. Al hele paranı. Sağ ol amca. Nasıl geçti muhakeme? Nasıl geçecek iyi elbet. Bu sefer ne dedi hakim? Ispatın ne dedi İbrahim'a? Ispatın varsa getir dedi. Boşuna mahkemeyi uzatma. Bak hele çıkıştı desen ya şu an. Çıkıştı ya, yılı doğdu. Daha çıkışma mı? İbrahim ne dedi? Hiç ne diyecek? Hep kemküm etti. Bu sefer bir vekil tutmuş, oturtmuş yanına. Vekili kalktı, şahitleri var dedi. Vekil tuttuğuna bakarsan şuna iyice sıkıştı desen ya. Sıkıştı ya, sıkışma mı? Şimdi şahit bulsun da gelsin bakalım. Bulması kolaysa. Şahidi yok mu ki? Yok ya, İbrahim'de şahit ne gezer? Hepsi hava, hepsi laf. Şahit, ispat, senet, sepet, her ne varsa bende. Vekili var demiş ya. Sen vekil kısmını dediğine ne bakarsın? Vekil kısmı yok der mi? Var der daim. Ben İbrahim'in nesi var nesi yok bilmem mi? Vekilinden iyi bilirim elbet. Bak bakalım saatin ne diyor? Trenin gelmesi ne kaldı? Benim saate sorarsan gelmesi yakın. Davransak mı? Fena olmadı. Hani ya? Memur yok meydanlarda, nerelerde? Nerede olur, karıdan ayrılamıyordu. Az daha otur hele. İşte şef odasından çıktı gari. Şefimizi selamlarım. Merhaba İlyas Efendi, sağ ol, sağ ol. Ne o, gecikme mi var gene? Sayın yolculara, Bandırma İzmir Ekspresi 14 dakika gecikmeyle 18.46'da gelecektir. Önemsiz, 14 dakika bir şey. O kadarına çoktan razıyız, artmasın da. Ya, o artması da artmaz. Karşıdan başka tren gelmeyeceğine göre... öyle. Çok iyi, çok iyi. 14 dakikadan ne çıkar efendim? Biraz gezmiş oluruz, o kadar. Acelemiz ne değil mi ya? Bir dakika. Ben şu yolcuları bir toparlayayım ben. Hadi Topla ağlar. bakalım sen Biraz şu kımıldayın sayın bakalım. yolcularını. Geldik. Hadi bakalım, hadi. Sahi sen mi yazdın bu şiiri? Bak kimseye bir şey söylersen karışmam. O zaman darılırım. Versene okuyayım bir kere. Sonra. Kendin oku öyleyse. Başka zaman, burası kalabalık. Yavaşça oku. Yaklaşan olursa kesersin. Hiç değilse sonuna. İnce bir çiçek gibisin pencerede sen. Karanlıklardan, soğuktan şikayet eden. Gel kaçalım buralardan beni dinlersen. Bu giden atların sonu bahar değil mi? Demek sen yazdın ha? Vallahi bravo. Billahi bravo. Ben seni bunu bir kitaptan aldı sandım. O kadar güzel değil ki. Ama da değil ha. Peki sen kimden öğrendin şiir yazmasını? Hiç. Kendi kendime dergilere, kitaplara baka baka. Hoş olsun vallahi. Kimin için yazdın? Onun için değil mi? Bilmem. Saklama işte artık. Onun için yazmışsın besbelli. Bak kimseye bir şey kaçırırsan ağzından. Onun için yazdın demek. Yemin et kimseye bir şey söylemeyeceğine. Söyleme, merak etme. Gönderecek misin? Kime? Ona mı? Başka kime olacak? Ne münasebet? Peki niye yazdın öyleyse? Ne bileyim, dayanamadım yazdım. İyi ya, madem yazmışsın gönder. Ne biliyorsun, belki de beğenir. Ben ona göndermek için yazmadım ki. Ya ne diye yazdın? Saklama şimdi niyetini. Bir kere aklıma takıldı. Uyuyamadım, oturdum yazdım. Neyse, öyle olsun. Sendeki bu kalem bende olsun. Ne yaparsın? Her gün bir şiir yazar ona gönderirim. İstediğin kadar gönder, kendin rezil olursun. Neden rezil olacakmışım? Kocasından başkasına bakmaz o kadın. Hem kim bilir ne şiirler okumuştur. Onun kocası da adam be birader. Kartın, sarsağın biri.
Niye bakmasın? Bakmazsa yazık. Bakacak olsa kim ne der? Baksa bile bana bakmaz. Niye bakmasın ya? Senin onun peşinde koşanlardan ne eksin var sanki? Neyime baksın? Öğrenimim yok, param yok. Sonra Sonra? herkesten ne farkım var Peki, benim? ofisçinin herkesten ne farkı var? Ofisçiye de baktığı yok ki. Baksın bakmasın. Oğlan bütün gün sabahtan akşama kadar sandalyesini dışarı atıp kadına rahat vermiyor ya, sen ona bak. Serveti de uydurdu kendine. Ha, bak geliyorlar işte. Bak ikisinin de gözü nasıl pencerede. İnsanda utanma olmadıktan sonra. Zamparalık böyle olur diyor ona sorarsan. Utanmakla olmaz diyor. Hem niye utansın ya? Utanması mı kalmış oğlum? Kaymakamından, ofisçisinden tut çöpçüsüne kadar bütün kasaba kadının peşinde. Senden başka utanını da görmedim. Şu ofisçinin lafını etme bana Allah Sen aşkına. daha lafını etme de. Oğlan her gün imzasız mektup gönderiyor kadına. Geçen gün mektubunu kahvede Servet'e okuyordu, ben de dinledim. Daha 15 gün, bilemedim 1 ay. O kadın da bana cevap vermezse ne dersiniz deyin diye yemin ediyor. Öyle senin gibi elinden şiir yazmak da gelse kim bilir ne der. Merhaba ofisçi. Merhaba abi. Gazeteler geliyor mu? Bakalım, bekliyoruz. Gelmesi lazım. Dün gelmedi. Bugün de gelmezse ne bu artık böyle? Biz adam değil miyiz yani İlyas Efendi? Yazsana İstanbul'a. Gölköylü olduksa kabahat mi ettik? Sabah otobüsten çıkar dedim, çıkmadı. Artık trenden çıkması lazım. Hem pazarınkiler hem pazartesininkiler bir arada gelir bana kalırsa. Sinirlenme bakalım Servet Bey. Biraz sakin ol. Benim de tahminim öyle ofisçi. Aman abi, benim gazeteler gelir gelmez hayır alıp da kaçma ha. Kasabaya kadar sürükleme beni arkandan gene. Anam gecikme var gene. Ne kadar? 14 dakika. Çok değil. Çok değili var mı birader? Yetmez mi meraktan öldüğümüz? Ne var gene? Yolcun falan mı? Dalga geçme İlyas Efendi. Alırım façanı aşağı bak. Sonra karışmam. Ne yolcusu? Gazeteleri bekliyoruz. Dur oğlum dur, anladık. Ah ofisçi. Maçtır gene sizin merakınız. Çarşamba, perşembe olsa gazete falan arayıp sormazsınız Ne ya. yaparsın abi, hastalık işte. Herkesin kendine göre bir hastalığı var. Sizin hastalık 2 ama. Ha, biri maç, biri de... İşler nasıl? Yolunda mı? Yoksa eskisi gibi kesat mı gene? Sorma abi, o falı hiç açma daha iyi. Ne oldu? Bu kadar taban teptiğiniz bir işe yaramadı mı? Hep nafile galiba. Nafile abi, hep nafile. Nafile ya. Siz her gördüğünüzü ne sandınız? Dere boyundaki azgır Fatma mı? Neyse, benden sır çıkmaz ama buralarda çok dolaşıp alimin gözüne batmasanız daha iyi. Neyse abi, sen idare et gene ha. Benden söylemesi işte o kadar. Gerisini siz bilirsiniz. Ulan İlyas Efendi çok ömürsün. Sen de benim yaşıma gel de ömür müyüm değil miyim sonra anlarsın. Sen bunun lafına bakma abi. Gazeteleri unutma, olmaz mı? Biz buralardayız. İşte herkes gibi dolaşıyoruz işte. Bari lan duydun mu? Gecikme varmış. Ne kadar? 14 dakika. Bir şey sayılmaz. Yeriniz iyi değil mi? Ah sizi çakallara. Bizi çakmıyor sanmayın ha, ona göre. Nasıl, gördün mü? Görünmedi. Kimler var içeride? Kaymakamın kızı. Başka? O kadar. Öğretmen daha gelmedi mi? Gelmedi. Başkanın karısı? O da gelmedi. Ulan amma belalısına çattık be. Şurada mum gibi eriyip gidiyoruz, aldırdığı yok ha. Hocası da adam olsa canım yanmaz. Sen kaymakamın kızını boşlama abi. Onu bırak da kaymakamın kızına bak. Asıl onda iş var. Onu Servet'e bıraktım. Babası ne de olsa amir. Bakarsın babasına falan söylemeye kalkar da başımıza iş açar. Bu bulsun bakalım yolunu. Onda babasına falan söyleyecek göz yok vallahi. Geçen gün bir entariler giymiş. Kollar burada. Beyaz mı beyaz. Gel de dayan. Kaymakamın kızına laf yok. Dur bakalım oğlum. Daha dün öğretmenin peşinde koşuyordun. Bugün ne çabuk kaymakamın kızına döndün. Bu senin şer ne biçim adam be? Ne oldu, beğenmedin mi? Ağzını açıp 2 laf etsene. Ne laf edeyim? Sen erkek değil misin? Bu da böyle işte. Kız gibi susar hep böyle. Anlatacak bir şeyim yok ki benim. Sen de böyle ağzın açık hava al. Bak, akasyalar ne güzel kokuyor. Of, çık be mübarek. Hiç olmazsa şu yüzünü karşıdan olsun bir görelim. Ne bu? Ofisçi. Bana kalırsa ormancının anlattıkları hep palavraydı. Palavraydı elbet. O kadın beni bu kadar koşturduktan sonra ormancıya yüz verir mi oğlum? Elbet palavraydı. Ama bak görürsün sen sonunda. Sonunda sen de hava alma da. Oho! Biz buna gelinceye kadar nelerini yola getirdik.
Yalnız biraz uğraştıracak, hepsi o kadar. Öğretmen geliyor. Bu enayi 3 ay peşinde koştu, öğretmene 2 laf edemedi. Ben öğretmen isteseydim bugüne kadar oha. Ama istemedim bir kere. Şimdi iste. Şimdi olur mu oğlum? Olur mu? Onunla işi bu kadar ilerlettikten sonra avuç içi kadar memlekette ikisi birden idare edilir mi he? Hadi İstanbul gibi, Ankara gibi bir yerde olsak neyse. Ofisçi hadi perona doğru geçelim. O taraftaki pencereden görürüz belki. Sen misin Perihan öğretmen? Nasılsın? Teşekkür ederim Cemil Bey. Treni bekliyorum. Abim geliyor da. Güzel. Gözünüz aydın. Buyurun, bizim hanım yukarıda. Yukarıda bizde bekleyin. Nurten Hanım da bizde. Teşekkür ederim. Mine! Mine! Bak Perihan Hanım geldi. Hoş geldin Perihan. Hoş bulduk. Bana müsaade. Merhaba, neredesin ayol? Bütün gün patladım tek başıma can sıkıntısından. Sabahtan beri bize gelirsin diye bekledim. Sabahtan beri evi temizledim. Hazırlık yaptım. Hiç vaktim olmadı. Çok affedersin. Gel şekerim, hoş geldin. Hoş bulduk Mineciğim. Baksana fal bakıyordum. Çıkıyor mu bari? Ne gezer, hep bir yere geliyor takılıyor. Bir kahve içersin değil mi Perihan'cığım? Vakit yok, zahmet etme Allah aşkına. Oturalım daha iyi. Hemen bir dakikada. Ne bu heyecan ayol? Hadi sen kahveni pişirmene bak Mine, bunu dinleme. Ben de bir kahve daha içerim. Sen de bana bir telve falı daha bakarsın. Belki o çıkar. Bakalım vakit kalırsa. Bu ne telaş böyle ayol, yerinde duramıyorsun. Sorma, çok severim abimi. O da beni çok sever. Bekar değil Bekar. mi? Hep işitirdim adını ama hiçbir yazısını okumadım. Çok güzel yazar. Sen onu bırak şimdi, güzel çocuk mu? Ben çok beğenirim. Bilmem ki. Bak güzel çocuksa yakasını bırakmam ona göre. Güzel sayılır herhalde. Ne bu hayranlık ayol, neredeyse kendinden geçiyorsun. Affedersin. Çok severim abimi. Aman bütün arkadaşlarım da abilerini hep çok severler nedense. İyi ki bir abim yok. Abi övgüsü dinlemekten bıktımdı kolejde. Sordun da. Yo, onun için söylemedim. Söz gelişi işte. Sana benziyor mu? Hep benzetirler ama bilmem ki. Dur bakayım alıcı gözle sana bir daha. Beğendim. Sana benziyorsa hiç de fena değil. Teşekkür ederim. Bak aramızı bozmak yok. Yo, abimi beğenirlerse memnun olurum. Bıktım ayol. Bir aydır afakanlar bastı. Çok iyi. Çoktandır abini görmemiştin değil mi Perihan? 2 yıl oluyor. Ne, 2 yıl mı? 2 yıl. Geçen yaz gidemedim, abim de gelmedi. İlk defa bu kadar uzun zaman ayrı kalıyoruz. Çıldırırım bu kasabada 2 yıl kalsam, ölürüm valla. Beybam da niye burada kalır bilmem ki. İstanbul'da 4 daireli apartmanımız var. Ne iyi, ne tarafta? Kalmıyor işte. Ölmüyor insan. Bomonti'nin arkasında Perihancığım, annemindi. Annem önce Beybam'la bana kaldı. Sade onun kirası ikimizin yaşamasına yeter. Sonra Beybam'ın ayrıca Bursa'da da bir yığın malları var. Onları satsa İstanbul'da bir apartman daha alır. Mine alınma ama ben kalamam doğrusu. Canım İstanbul, nasıl gözümde tütüyor bilemezsin. Sen İstanbul'u özlemedin mi Mine? Ben İstanbul'u bilmem ki. Hiç görmedim. Sadece fotoğraflarından tanırım. İstanbul'u hiç görmez olur mu insan? Buralarda ne duruyorsunuz anlamam. Kalkın gelin Allah aşkına. Dediğin kadar kolay olsa. Ne var kolay olmayacak? Şuracıkta insan arada bir kalkar gelir. Gelinmiyor işte. Biz buraya tayin edileli 3 yıl bitti, 4'ü sürüyoruz. Hala bir adım dışarıya atmış değiliz. Böyle söyleme kuzum, ne olur gibi oluyorum. Müthiş bir şey bu. Burada Allah göstermesin. İnsanın başka gidecek yeri yoksa ister istemez katlanıyor işte. Şu tren de gelecekse gelse de abin midir ne karın ağrısıdır nasılmış görsem. Yeter meraklandım. Gelir. Bu trenleri 5 dakika gecikmeli, 10 dakika gecikmeli beklemeye alıştık artık. Şu aşağıda dolaşanlara bak Allah aşkına. İşlerinde insanın görüp beğeneceği tek erkek var mı? Ne kıyafetleri kıyafet, ne tavırları tavır. Ne yapsınlar? Onların görgüleri de o kadar. Ne yapacaklar? Ellerinin körünü yapsınlar. Bak şu ofisçi midir nedir? Şuna bak Allah'ını seversen. Ne yılışık şey o öyle. Bir de gözleri pencerede. İnsana yiyecekmiş gibi bir bakışı var. Ne bıyıklar öyle. Kısmam geliyor. Sersem kendini ne sanıyor öyle, donamış mı? En iyisi bizim gibi yüzlerini görmesin sen de, olur biter. Peki görmeyip de ne yapayım kuzum? Böyle 4 duvarın arasında kapanıp kalayım mı? Siz nasıl vakit geçirirsiniz doğrusu hiç aklım almıyor. İnsan etrafında kendini meşgul edecek birini arar. Ne bileyim böyle kuru kuruya yaşanmaz işte. Benim de kendime göre oyalanacak şeylerim var. Okul zamanı çocuklarla oyalanırım. Sonra radyo dinlerim, okurum. Günler geçer işte. Kim bilir belki benim de bir gün İstanbul'a naklim olur.
Nerede kaldı bu tren? Ne hayat ya Rabbi, ne sinema, ne tiyatro, ne maç, ne çay. Akşamdan akşama bir tren geçecek, bir dakika duracak. Onda da yolculardan birinin aklına gelir de burası neresi diye pencereden bakarsa değişik bir insan yüzü göreceksin. Of, çatlayacağım neredeyse, bu tren gelse artık. Gölköy küçük bir Batı Anadolu istasyonudur. Hani treniniz 1-2 dakika için önünde durunca pencerenizden bakar 3-5 kavak ağacı arasında boz renkli istasyon yapısını görürsünüz. Hattın öbür yanında ofis ambarı gözünüze ilişir. Kasaba ise gönüllülerde yoktur. Biraz aranınca uzaklarda ovanın ucunda küçük bir ilçenin çatılarını seçersiniz. Mine istasyon şefi Cemil'in karısıdır. İstasyonun üst katındaki lojmanda oturur. Mine'nin gelişinden sonra istasyon gezileri Gölköylüler için daha duygusal bir önem kazanmıştır. Kaymakamından yeni yetme delikanlılarına kadar hemen hemen bütün kasaba erkekleri Mine'ye tutkundur. İstasyona dolaşırken bir yandan da durmadan penceresini gözler, Mine'yi görmeye çalışırlar. İçine kapalı bir genç olan Mehmet Ali, Mine için şiirler yazmaktadır. Ofis ambarı şefi ise oldukça çapkın geçinir, Mine'nin ardında koşar, sarkıntılıklarıyla genç kadını rahatsız eder. İlçe öğretmenlerinden Perihan, Mine'nin yakın arkadaşıdır. Yaz başlarında bir akşam Mine'nin evinde Bandırma treniyle İstanbul'dan gelecek abisini bekler. İlçede tatilini geçiren kaymakamın kızı Nurten ise oyalanmak için her akşam tren saatlerinde Mine'ye gelir. Tatilini daha eğlenceli kılacak bir ilişki kurmak peşinde olduğu için Perihan'ın abisinin gelişiyle ilgilenir. İşte tren saati yaklaşırken kaymakam da göründü. Merhaba şef. Merhaba, merhaba sayın kaymakamımız. Hoş geldiniz efendim. Yalnız mısınız beyefendi? Doktor bey yoklar mı? Geliyor, o da geliyor. Hastası çıktı da ayrıldık az önce beraber. Bu akşam biraz geciktiniz beyefendi. İsabet tren de biraz geç kaldı. Ne kadar? 14 dakika bir şey. Neyse bir şey değilmiş. Efendim mevsim yaz, gün uzun. Öğleden sonra dairede kapalı olunca boş durmaktan sıkılıyorum. Bugün de kalktım öğleden sonra gene ava çıkayım dedim. Koruya doğru 1,5 saat kadar uzandım. Maşallah, maşallah sayın kaymakamımız. Avlanacak bir şeyler bulabildiniz mi bari efendim? Dediğim gibi çok kalmadım ki hemen döndüm. Hepsi 1,5 saat. 1,5 saatte ne bulunur? Neyse fena almadı, hiç değilse serinledim. Burada kapalı kalıp da terleyeceğim ama açık havada dolaşmış oldum. Of, havada oldukça sıcak. Ne mutlu beyefendi, ne mutlu efendim. Hepimize örnek oluyorsunuz doğrusu. Efendim hakkınız var, bize de çok sıcak geliyor hava. Gerçekten sıcak. Efendim yalnız mıydınız avda? Tabii değil mi efendim, tabii değil mi? Bizim bir vazifemiz de etrafımıza örnek olacak şekilde yaşamak değil mi? Evet, yalnızdım, yalnız. Doktorun gözü tutmadı. Size haber verecektim, istasyonu bırakamazsınız diye düşündüm. Zaten dediğim gibi çok kalmadım, döndüm. Başka sefere inşallah birlikte çıkarız. Bize şeref verirsiniz beyefendi, şeref verirsiniz. Gayet tabii efendim, orası gayet tabii. Av arkadaşlarımı hiçbir zaman unutmam. Bütün memuriyet hayatımda onlara ayrı bir yer vermişimdir daima. Biz de sizi hiçbir kaymakama değişmeyiz efendim, eksik olmayın. Bizim kız yukarıda mı? Yukarıdalar beyefendi, bizim hanımla beraberler. Öğretmen de geldi. Onun da abisi gelecekti, ne oldu? Efendim bu akşam bekliyorlar. Çok iyi, yeni bir arkadaş daha kazanıyoruz öyleyse. Herhalde Bezik bilir. Bilmez olur mu efendim? Ne de olsa İstanbul'dan geliyor. Efendim benim asıl gayem iyi bir biriç karesi kurabilmekti. Maalesef bugüne kadar tahakkuk ettiremedim. Kimse ciddiye alarak öğrenmeye heves etmiyor. Kalktım kitabını da getirttim ama kimseye okutamıyorum. Herkes kolayına geldiği gibi oynamayı tercih ediyor. Bu akşam başkanlarda toplanıyoruz değil mi? Valla öyleyim, bizimki öyle söylüyordu beyefendi ama başkan bey arabasıyla vilayete indi galiba. Olsun, akşam dönecek. Giderken haber verdi bana. Onun bazen böyle aniden işi çıkar gider ama akşama döner. Siz erkenden gelin, gecikmeyin, hemen Bezi'ye başlarız. Başlayın efendim. Doktor bey de geliyor. Ne var ne yok? Trenden ne haber? Gel bakalım doktor. Küçük bir gecikmesi varmış, neredeyse gelir. Neyse yetiştik bari. Şef merhaba. Merhaba doktor bey, merhaba. Hoş geldiniz efendim. Sayın kaymakamımız müsaadenizle şimdi. Hay. Bakalım bu akşam belki eski arkadaşlardan kimse geçer. Ben de Manisa valisi Sahip Bey bu akşam İstanbul'dan döner diye umuyorum ama.
Eskiden hemen her trende bir iki tanıdık çıkardı. Kimi bizim sınıftan, kimi bizden ileride, kimi geride. Gitgide kayboldular. Şimdi geçenleri tanımıyorum gibi bir şey. Eskidik mi, ne olduk yani, pek anlayamıyorum. Eskimekten değil o. O eskiden geçen tanıdıkların çoğu büyük şehirlere yerleşmişlerdir de ondan. Hep böyledir. Herkes İstanbul'a, Ankara'ya ya da İzmir'e kapağı atıncaya kadar gider gelir. Sonunda işini uydurdu mu kaybolur. Bizim arkadaşlar da hep böyle oldu. Sahip Bey sizin sınıftan mıydı? Benden 2 sınıf gerideydi. Mülkiye'de pek öyle parlak bir talebe değildi ama sonradan iyi inkişaf etti. Onun için de kayınpederi tutuyor derler ama bilmem ki. Doğru olabilir ama sahip şahsen de temiz bir çocuktur. Ne bileyim, benden önce vali oldu. Bana karşı değişik tek muamelesini görmedim. Hala karşılaştığımız yerde bana hürmet eder. Evlenirken çok dikkat etmek lazımmış kaymakam, çok, ama bilemedik. Maşallah, gençler de burada. Bak, ofisçiyle Servet. Selamun aleyküm kaymakam bey. Yahu ofisçi. Sen selamın aleykümün aslı nereden gelir bilir misin? Tren geldi kaymakam, perona geçelim. Neyse, şimdi treni karşılayalım da başka bir zaman anlatırım. Hey arslanlar! Ofisçi şu takıma bak da için açılsın. Ben size dedim oğlum, offside işte. Bak resme. Sağ çık nerede, bek nerede? Offside desen sayıkla, offside'miş. Al gibi offside. Sen ofisçiden daha mı iyi anlarsın? Hayatında ne zaman maç gördün? Ofisçi bu kadar maç görmüş. Ben görmedimse sen gördün mü? Ezdik be ezdik. Paçavranızı çıkardık. Daha ne laf edip duruyorsun? Şu takıma bak. Sizinle berabere kalacak takım mı bu? Hakemler hakem olmadıktan sonra berabere de kalır, yenilir de. Hakem daha ne yapsın oğlum? Penaltı verdi ya. Atamadıysa tutup da kendisi mi atsın? Gözüne ilişen oldu mu doktor? Ben kimseyi görmedim kaymakam. Ya sen? Belki sahip beye geçerken bir merhaba deriz diyordum ama olmadı. Dönmedi anlar. Ne biliyorsun? Belki de uçakla dönmüş. Uçağa binmez o, ben bilirim. Hep trenle geçer. Tren iyice boştu zaten. Bu uçaklar kaçırdı trenin tadını. Ya tren hakikaten boştu. Öyle güzel kadın falan da yoktu. Gazetenizi burada mı vereyim kaymakam bey, yoksa eve mi bırakayım? Ver Allah aşkına. Bizim kız nasıl olsa burada. Dünden beri gazete gelmedi diye başımı şişiriyor. Ya benimkileri de ver bari. Gözün aydın öğretmen hanım. Teşekkür ederim kaymakam bey. Tanıştırayım, kaymakam bey, doktor bey, abim İlhan. Hoş geldiniz efendim. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Kasabamızda sizin gibi değerleri görmek bizi sevindiriyor. İnşallah uzun zaman kalırsınız. 1-2 ay kalabilirsem ben de memnun olurum beyefendi. Kalın iyi olur. Gelmişken 1-2 ay kalın. Bizim için bu kadarı da talih. Bu akşam başkan beylere geliyorsunuz değil mi Perihan Hanım? Bilmem ki, daha bir şey konuşmadık. Abim belki de yorgundur. Canım, genç adamın yorgunluğu mu olur? Yemeğe oturursunuz, kalkıncaya kadar geçer. Abinizi de getirin. O zaman bol bol konuşuruz. Şimdi sizin birbirinize söyleyecekleriniz vardır. Engel olun. Babacığım, ben buradayım. Perihan'cığım, gözün aydın. Teşekkür ederim. Tanıştırayım. Hoş geldiniz efendim. Hoş bulduk. Kaymakam Bey'in kızı Nurten Hanım. Üniversitede İngiliz filolojisine devam ediyor. Bu kadar uzun tanıtmaya ne lüzum var Allah aşkına? Adımı unutmasanız kafi İlhan Bey. Bütün söylenenleri unutmam Nurten Hanım. Bu iyi işte. Kızım, al bakalım gazetelerine, gidiyoruz. Sizlere şimdilik Allah'a ısmarladık. Akşama görüşürüz. Hadi Allah'a ısmarladık. Güle güle. Siz kalıyor musunuz Perihan? Bavullarımız var, birini bulacağız. Akşama başkanlara geliyorsunuz değil mi? İstiyoruz. Gelin, mutlaka gelin. Gelmezseniz gücenirim. Gelin, olur mu İlhan Bey? Gelmeye çalışırız. Muhakkak beklerim. Allah'a ısmarladık. Güle güle. Bavulları alayım mı öğretmenim? Al bakalım. Cemil amca, testiyi burada bıraksam olur mu? Şöyle bir kenara koyuver. Gözün aydın öğretmen. Teşekkür ederim. Abim, istasyon şefi Cemil Bey. Sizin eve mi öğretmenim? Akşama başkan beylere gelirsiniz herhalde. Herhalde. Bekleriz efendim. Müsaadenizle benim trenin hareketini bildirmem lazım da. Ne dedin bakayım? Bavullar nereye gidecek? Eve. Bu benim abim bak. Ne sandın? Evlendiğimi mi? Söylesene. Bilmem.
Öğrencimdi. Geçen yıl 5'i bitirdi. Pek sever beni. Ortaokul yok mu burada? Nereden olsun? Daha 3-4 yıl önce ilçe olmuş. Allah'a ısmarladık Mine. Gözün aydın. Teşekkür ederim. Allah'a ısmarladık. Akşama görüşürüz. Görüşürüz. Güle güle. Bu kimdi? Bu Mine. İstasyon şefinin karısı. Hadi bakalım. Artık boş lafı bırakalım da işe başlayalım. Kağıtlar kimde? Ben de doktor. Ha, öylesine duruyorsun Nurten. Hadi masayı hazırlasana. Emredersiniz beyefendi. Siz zahmet etmeyin Nurten Hanım. Ben hazırlarım. Kimiz? Doktor Nurten, ben şef. Başka? Perihan abin nerede? Aşağıya bahçeye indi. Çağırsana. Oynamak istemiyor herhalde. Canı isterse. Ama şu abinin de nesi var Allah aşkına? Hep böyle insan kaçkını mıdır? Yo, değildir ama. Öyleyse? Canım kendi haline bıraksanız ya herkesi. Buyurun kahvenizi kaymakam bey. Mersi. Peki bırakalım. Söyle öyleyse bacım, sen ortak olur musun benimle? Bazı eller Cemil'in yerine oynasam yeter. Of sıktınız ama fazla uzattınız. İsteyen kağıt çeksin işte o kadar. Aferin Nurten. Yaşa. Bak şimdi gözüme girdin. Hadi bakalım. Hadi kesin çeneyi, kağıtlarınızı çekin. Nurten Hanım her zaman böyle tok sözlüdür maşallah. Tabii, kimin kızı o? Babası böyle tok sözlü olmasaydı belki de müsteşar olurdu şimdiye kadar. Mine ver ben götüreyim abimin kahvesini. Hadi hanım sen de ayakta dikilip durma öyle, yaklaş bakalım. Bırak şimdi kazaklık gösterilerini de önüne bak bakalım şef. Aha, sen miydin Pera? Ne yapıyorlar yukarıda? Hiç, oyuna oturdular gene. Gene mi? Sabahtan beri bıkmadılar mı? Doktorun olduğu yerde hep böyledir. Doktor oyun oynamadan bir dakika duramaz. Sıkıldınsa az sonra gideriz. Yo, güzel bir gün geçirdik. Neydi o bugün gittiğimiz yerin adı? Gölbaşı. Ne güzel yer orası. Sevdin mi? Sevilmeyecek gibi değil. O kadar dinlendim ki. Çok iyi öyleyse. Fırsat bulursak yine gideriz. Ben bir dakika gideyim de Mine'ye yardım edeyim. Mutfak dolu. Nasıl istersin? Sen burada mı kalıyorsun? Hayır. Hadi yukarı gel istersen. Burası daha iyi. İşim bitince ben de gelirim. Sen beni düşünme, ben yokmuşum gibi davran. Yakında avluları toplayacak mısınız kaymakam bey? Söyledim tahrirat katibine, salıya. Şöyle bir süre kavına çıkılsa da domuzlar ayıklanır biraz. Ya çok iyi olur şef. Keklik için daha izin gelmedi galiba değil mi efendim? Dur şimdi dur. Araya keklik, domuz sokup da kaymakamın aklını karıştırma. Dokuzluyu ver kaymakam. Nasıl bakalım hadi. Doktor avcılığı bıraktı artık. Aç hadi aç kaymakam. Tut şunu ha. Kırk aç ha. Şöyle kır. Aşk olsun baba. Ne o, ağlamaya başladın mı gene ha? Burada küçük hanımın gönlünü eğlendirmiyoruz. Oyun oynuyoruz. Siz görürsünüz gününüzü. 100. Nurten Hanım'la başa çıkmak kolay değil maşallah. Elbette, kaç yıldır onu yetiştirmeye çalışıyoruz. Ne talih doğrusu, ne talih. Sizin gibi açık fikirli bir baba. Hadi kaymakam hadi bekleme, çek. Vida. Peki. Bak şuna bak, gördü. Hiç akıl yok mu sende? Rubikon olursun. Siz de sevinin, daha diyeceğiniz var mı? 250. İyi yetiştirememişsin sen bunu kaymakam. Daha ister. 250. Ha şöyle. Daha yok mu? 500. İçin rahat etti mi küçük hanım? Ne varsa gördün. Siz memnunsunuz ya, kafi. 100. Yaz kaymakam. Yaz kızındır diye acıma. 250. Bu biter, oynanmaz. Aklın ermedi mi daha? 500. Aman of, alın da oynayın. Sıranız gelsin diye ne yapacağınızı bilmiyorsunuz. Kızma da şimdi beni seyredip öğren bakalım. Teşekkür ederim. Siz o bilginizi hastalarınıza saklayın. Bu ne bu ya? Kaymakam bu ne pintilik? Hani ya hiçbir şey vermemişsin ya. Gaz karnesi, çimento mu dağıtıyorsun, kağıt mı ha? Anlayalım. Ben aşağıda bahçedeyim. Sıram gelince haber verin. Aşk olsun İlhan Bey, size dargınım. Buyurun. Bundan sonra konuşmamam lazım sizinle. Neden? Sizin yüzünüzden oyunumu kaybettim, gördünüz mü? Benim yüzümden mi? Bir sigara versenize bana. Babamın yanında içmiyorum. Buyurun. Teşekkür ederim. Sizin yüzünüzden tabii. Siz yanımda olsaydınız bana uğur getirecektiniz, kazanacaktım. Siz yanımda olmadığınız için kaybettim. Her zaman öyle olmuyor.
Çok sıcak. Kapalı yerlerde oturulmuyor. Burası fena değilmiş gerçekten. İsterseniz ben de oyunu bırakayım, dolaşalım. Yok canım. Siz devam edin gene oyununuza. Canınız sıkıldıkça inersiniz yahut ben de yukarı çıkarım. Söyleyin bakayım, siz hep böyle niye kaçıyorsunuz bizden? Kaçıyor muyum? Kaçıyorsunuz tabii. Ne oyunlarımıza katılıyorsunuz ne tartışmalara karışıyorsunuz. Hep uzaklardasınız bizden. Hiç farkında değilim. Nasıl vakit geçiriyorsunuz burada, onu merak ediyorum. Vakit geçiyor işte, bilmem ki. Ne zaman kardeşinize gelsem ya odanız kapalı ya çıkıp gidiyorsunuz. Tabii bir şey, bana değil kardeşime geliyorsunuz. Ne biliyorsunuz? Belki de size geliyorum. O kadar güvenim yok kendime. Aha, öyle çocuk pozları takınmayın bana. Öyle bir var ki... Ama çekinmenizin sebebini onu anlayamadım daha. Küçük yer, çok çabuk dedikodu çıkar. Yo, ben dedikoduyu aldırmam. Ortada kardeşimin durumu da var. Ne gibi? Kardeşimi aracı ettiğim yolunda dedikodular yayılabilir. Laf. Öyleyse bize gelin. Nasıl? Ne zaman isterseniz. Babam evdeyken yahut değilken. Benim için hepsi bir, benim odam ayrı. Bana kimse karışmaz. Sizi odama alırım. Nasıl? Hoşunuza gitmez mi? Gelirim. İnanmıyorum. Gelirim elbet, niye gelmeyeyim? Ne zaman? Yarın bekleyeyim mi? Hemen yarın değil. Ama bu hafta içinde gelirim. Bir kadına böyle cevap verilmez. Yanlış anlamayın, rica ederim. Yoksa siz de mi Mine'ye tutuldunuz? Bu kasabada herkesin hastalığı bu. Ne kadar erkek varsa hatuna tutkun. Abi Nurten, sıra senin. Ayrılmayın buradan, beni bekleyin. Bekle. Gölköy küçük bir Batı Anadolu istasyonudur. Trenle geçerken hattın iki yanında istasyon yapısıyla ofis ambarı görülür. İlçe ise oldukça içerlerde kalır. İstasyonları Gölköylülerin en sevdikleri gezinti yeridir. Tren saatlerinde istasyona taşınır, 1-2 dakika için duran trenleri işlerinde yolcuları varmış gibi karşılar, uğurlarlar. Mine, istasyon şefi Cemil'in karısıdır. Kaymakamından yeni yetme delikanlılarına kadar hemen hemen bütün kasaba erkekleri Mine'ye tutkundurlar. Çekingen bir genç olan Mehmet Ali, Mine için şiirler yazar. Çapkın geçinen ofis memuru sabah akşam Mine'nin ardından koşar, sarkıntılıklarıyla durmadan Mine'yi rahatsız eder. İlçe öğretmenlerinden Perihan, Mine'nin yakın arkadaşıdır. Yaz başlarında Perihan'ın ağabeyisi İlhan, İstanbul'dan kardeşinin yanında yazı geçirmeye gelir, daha trenden inişinde karşılaştığı Mine'nin güzelliğiyle ilgilenmekten kendini alamaz. Kaymakam, kızı Nurten, doktor Perihan, ağabeyisi İlhan, Mine ile kocası küçük bir dost topluluğudur. Hemen her gece işlerinden birinin evinde toplanırlar. İlhan'ın gelişinden bir hafta sonra, pazar gününü hep beraber kırda geçiren grup, akşama istasyon şefinin evinde buluşurlar. Yemek yedikten sonra bezeye otururlar. Oyun sevmeyen İlhan, istasyonun parkına iner, tek başına oturur. Çok sıcak bir gecedir. Oyundan kalkanlar arada bir aşağıya parka inerler. Nurten, oyun sırası gelinceye kadar İlhan'ın yanında kalır. Çok hoşlandığı İlhan'ı kendisine yaklaşması için cesaretlendirmeye çalışır. Az sonra gelen doktor, Nurten'i oyuna gönderir, kendi İlhan'ın yanında kalır. Merhaba İlhan Bey. Merhaba efendim. Şöyle yanına oturayım bakayım. Ne var ne yok ha? Geldin geleli seninle vakit bulup da iki laf edemedik. Ya öyle oldu. Öf, yukarısı çok sıcak. Ne kadar oldu sen geleli? Yarın haftası da olacak. Alıştınız mı bari? Nasıl? Güzel değil mi bizim kasaba? Çok çok güzel. Sessiz, yeşilli. Güzeldir, güzeldir. Kusura bakma. Ben bazen böyle sen, bazen siz... Rica ederim. Bizim küçük yerlerin tadı burada işte. Samimiyet çok çabuk ilerler. Çoktan beri burada mısınız? 3 yıl oldu. Ben yapmacıktan, teşrifattan hiç hoşlanmam. Samimiyeti severim. Bir insanı gözüm tuttu mu ahbap olacak mıyım hemen sen derim. Yo, olmayacaksam çeviririm başımı giderim. Bak seni sevdim. Efendi adamsın doğrusu. Teşekkür ederim. Daha önce neredeydiniz? Daha önce de işte buna benzer başka bir kasabada. 11 yıl oldu fakülteyi bitireli. 11 yıldır hep böyle işte. 2 yıl o kasaba, 3 yıl bu kasaba. Burada sizden başka doktor da yok galiba. Yok ya, keşke olsa. Yalnızım. Her iş bana düşüyor. Sadece doktorluk yapsam neyse. Ama bu civarda köylünün, kasabalının her işine ben koşarım. Başı sıkışan beni bulur. Doktor muyum, muhtar mıyım, belediye başkanı mıyım, yoksa muakip miyim anlayamadım gitti.
Derdi olan, başı sıkışan hep gelir beni bulur nedense. Diyelim ki köylünün birinin tapu dairesinde işi var. Yahut da hasmıyla davalaşacak. Gelir önce bana sorar. Dava açsın mı, açmasın mı, kimi vekil tutsun. Bana danışmadan karar veremez. Benim de kalplerini kırmak elimden gelmez. Kendi işimi bırakır onların işine koşarım. Ne yaparsın, bu da görev. Epey sevdirmişsiniz kendinizi. Öyle öyle, eksik olmasınlar, severler beni. Ama sen gel de onları bir de bana sor. Ne gibi? Hep işleri bitinceye kadar doktor bey, doktor bey. İşleri bitti mi yüzüme bakan yok. Yukarıdakiler de öyle, aşağıdakiler de. Her işe gücümüzün yettiği kadar biz koşuyoruz burada. Bütün şikayetleri, söylenenleri biz dinliyoruz. Ama iyi bir şey olursa sonunda yukarıdakiler iyi oluyorlar. Kötü bir şey olursa biz kötü oluyoruz. Ne yaparsın, dünya böyle. Neyse, benim aldırdığım yok ya bunlara. Alıştım artık. Biz kendimize düşeni yapalım da kimseden takdir görmesek de olur. Sen neler yazarsın İlhan Bey? İncelemeler, röportajlar daha çok. Kusura bakma, böyle soruyorum. Hiç okumadım da ama adını duydum. Evli değilsin değil mi? Değilim. Aklın varsa hiç evlenme. Neden? Bizim gibi insanların evlenmesi kendisi delikten geçemezken kuyruğuna kabak bağlamak gibi bir şeydi ondan. Ben eskiden okurdum, çok okurdum. Ama evlendikten sonra elime kitap alamadım. Evde karı çocuklar rahat bırakmaz. Dışarıda işten vakit bulup nefes alamazsın. Sonunda okumayı unutursun, olur biter. Bacım, hala bir cevap vermeyecek misin bana? Rica ederim kaymakam bey, başlamayın gene. Dediklerimi iyice düşündüm. Düşündüm. Samimiyetime inanmıyor musun? İnanıyorum. Peki çok mu yaşlıyım ya? Hayır, değilsiniz. Öyleyse Ben evliyim. ben de sana boşan da evlenelim diyorum. Başka bir şey demiyorum ki. Ben de zahmet olur diyorum. 47 yaşındayım. Kendimi 25 yaşından daha dinç hissediyorum. Öylesiniz de. Unutmayın ki 2 defa terfi naklimi teklif ettikleri halde kabul etmedim. Sizin yüzünüzden buradan ayrılamıyorum. Siz peki demedikçe de ne tayin ne terfi kabul etmiş. Yazık ediyorsunuz. Düşünün iyice. Vali muavini karısı olacaksınız. Siz bugünkü hayatınızdan çok daha yükseklere layıksınız. Rica ederim, dikkati çekiyoruz. Önce cevap verin. Bırakın rica ederim. Ne daldırdınız orada bakalım doktor? Hiç, dereden tepeden. Bir doktor bir yazar ha? Her zaman konuşulan şeyler. Politika mı yani? Doktor şikayetçidir hep. Her gün bir fasıl şikayet etmesi olmaz. Yahu şikayet ettiğim yok benim. Ağzımızı açıp 2 laf olsun etmeyelim mi? Efendim, politikayı politika yapacaklara bırakmalı. Onlar bildiklerini yapsınlar, bizi karıştırmasınlar da. En iyisi insan kendi iyi bildiği neyse onu yapmalı. Siz politika yapmaz mısınız? Hiçbir zaman. Kendimi daima politikadan uzak tutarım. Bu savunduğunuz görüşte politikadır mesela. Katiyen. Ben kendime düşeni yaparım o kadar. Başkalarının işine hiçbir vakit karışmam. 23 yıllık meslek hayatımda 110 okul, 9 köprü, 70 kilometre köy yolu yaptırdım. Kızımı da okuttum. Doktor hey! Geliyorum! Hepiniz nereye dağıldınız kuzum, gelsenize. Geliyoruz. Oyun. Otursanıza İlhan Bey. Böyle daha iyi Emine Hanım. Nasıl buldunuz doktoru? Çok sevdim. İyidir, herkes de sever. Çok açık kalplidir. Aklına geleni hemen söyler. Herkes de sever ama budur işte hep. Gördüğünüz gibidir, hiç değişmez. Bilmem, fazla tanımıyorum. Neyse, bırakalım dedikoduyu. Başkalarından iyidir gene. Gölbaşı'nı sevdiniz mi? Ya çok. Az önce Perihan'la onu konuştuk. Evet. Ben de severim orasını. Sık sık gider misiniz bari? Baharda yazın birer defa ancak. Yazık. Anadolu'daki çoğu kasabaların böyle pek güzel bir ya da 2 mesire yeri vardır. Fakat o kadar az gidilir ki. Herhalde yazılarınız için gezersiniz. Evet. Güzel meslek. Yazılarınızı hiç okumadım. Bu yüzden ayıplamazsınız ya beni. Olabilir, neden ayıplayayım? Bundan sonra okumak isterim ama. Ben sana veririm. Abimin yazılarının çıktığı bütün gazeteleri saklarım ben. Sahi mi? Bilmem. Ben pek anlamam ama okumak isterim. Değmez canım. Okumayı seviyorsanız benim yazılarıma gelinceye kadar daha okunacak ne güzel kitaplar var. Neler mesela? İyi şairler, diğerinde herkesin birleştiği büyük yazarlardan çeviriler.
Olsun. Onlar da güzeldir elbet. Ama ne bileyim, memleketimizin sorunlarıyla ilgili yazıları onlar kadar başarılı olmasa bile severim ben. Daha bir bizim sayılır. Siz öyle bulmaz mısınız? Bulurum tabii. Ama böyle düşünen o kadar az kimse var ki etrafta, söylemeye cesaret edemem her zaman. Haksızsınız. Emin olun haksızsınız. Çokluk benim gibi düşünür. Çokluk kendi etrafında olanı biteni okuduklarında açıklanmış görmek ister. Ay doğuyor galiba. Ya, karşıki çamlığın üstü nasıl da aydınlandı. Ofis yapısı çamlığı kapatıyor ne de olsa. O tarafa yürüyelim isterseniz. Hanım! Ayrılıp çıkarmasana hep böyle. Yukarı gelsenize canım. İlhan Bey, bari artık siz de gelin. Bana uğur getirin, kaybettim gene. Biz ayın doğuşunu görmeye gidiyoruz. Sonra geliriz. Günaydın Mine Hanım. Günaydın İlhan Bey. Nasılsınız? Teşekkür ederim. Siz? Gelin şöyle oturalım. Özür dilerim. Yalnızım, size yukarıya buyurun diyemiyorum. Böyle daha iyi. Ne güzel hava. Çok. Sabahtan beri ben de nereye gitsem diye düşünüp duruyordum. Hava o kadar güzel ki. Erkenden evden çıktım. Ta karşı tepelere kadar yürüdüm. Dolaşa dolaşa farkına varmadan istasyonun önünde buldum kendimi. Sizinle karşılaşınca şaşırdım. İnanır mısınız? Az önce siz aklımdan geçiyordunuz benim de. Bakın ne güzel çiçek. Size vereyim. Adı ne acaba? Kırlarda buldum. Ah, çok teşekkür ederim. Ben de bilmiyorum. O kadar çok çeşidi var ki. Dönüşünüz yaklaştı mı? Hemen hemen. Geleli 1 ay oldu. 10 güne kadar gitmem lazım. Belki de sıkıcı bir yaz kalır sadece hatırınızda burada. Yahut da o da kalmaz. Büsbütün unutursunuz. Hayır, öyle olacağını sanmıyorum. Siz öyle sanmasanız da öyle olacak ama. Hatırlanacak, özlenecek bir yanı yok bizim yaşayışımızın. Aksine ben hiçbir yerde duymadığım heyecanlarla karşılaştım burada. Doktorla bezik oynamak, kaymakamın av hikayelerini dinlemekle mi? Ne insanlar yarabbi. Bir kaymakam gelir, av meraklısıdır. Bütün memurlar av merakına tutulur. Başka biri pokere düşkündür. Etrafında kim varsa poker hastası kesilir. Bir doktor gelir, bütün kasaba bezik öğrenir. Delikanlılar hayatlarında bir defa görmeden bütün gün maç lafı ederler. Hatırlayacaklarım bunlar değil sadece. Başka neler mesela? Bu sessizlik, bu her yanı kaplayan yeşillik. Böyle bir yerde okuyarak, yazarak ömrümün sonuna kadar yaşamak isterim. Evet. Sizin için öyle olabilir. Sonra sizi de unutmayacağımı sanırım. Teşekkür ederim. Fakat ne bileyim. Ne gibi? İstanbul'a döneceksiniz. Kalabalık tanıdıklarınız vardır herhalde. Şık, güzel, kültürlü kadınlar. Anlaşabileceğiniz dostlarınız. Onlar arasında küçük bir ilçeyi hatırlayacak vaktiniz olmaz sanırım. Ofisi değil miydi o geçen? Ne tuhaftı tavrı. Oydu. Öyledir. Aklınca tutkundur bana. Kapımın altında hep acayip acayip mektuplarını bulurum. Etrafınızda size tutkun olmayan da yok galiba. Öyle. Hepsini sıksanız bir adam etmez. Biliyor musunuz? Herkesin sizi göz hapsine almış bir hali var. Belki de benim burada oturmam bile hata. Geldiğimden beri size söz getirecek hareketlerden daima çekindim. Hayır. İyi ettiniz geldiğinizi. Şimdi o gördüğünüz kimsenin buradan geçişi de bilerektir. Ama olsun. Sizi görmek istiyordum. Doğrusunu isterseniz sabahtan beri kırlarda dolaşıyordum ama gelmek istediğim yer orasıydı. Evli bir kadın hali var mı bende? Pek benzetemiyorum. Yoktur. Hala üstümde okul önlüğü var. Hala saçlarım örgülü sanırım kendimi. Öyle sanmakta da haklısınız. Kocamı gördünüz. Yakından tanıdınız. Nasıl adam olduğunu anladınız. Nasıl evlendik biliyor musunuz? Nasıl? 17 yaşında bile değildim. Liseye yeni başlamıştım. Annem gençti, güzeldi, süsüne eğlencesine düşkün bir kadındı. Bütün gün komşuları toplar, ut çalar, şarkı söyler, eğlenirlerdi. Saçı başı dağınık gezdiğini, yüzünden pudrasının eksik olduğunu hiç hatırlamam. Huylarımız hiç benzemez annemle. Babamla hiç geçinemezlerdi. Hemen hemen bütün evliliklerinde ayrı yaşadılar. Ben babamın yanında büyüdüm. Son zamanlarda barışmışlardı. Babam çok geçmeden öldü. Annem 3-4 ay sonra kendisinden küçük biriyle evlendi.
Beni de evde fazla görmeye başladı. Cemil üvey babamın arkadaşıydı. Bir akşam eve misafir geldi. Ben içeriki odada kitaplarımı topladım. Saçlarımı çözdüm, yatmaya hazırlanıyordum. Annem çağırdı. Sırası değilken Cemil Bey'e bir su ver dediler. Hikaye bu. 2 ay sonra karısıydım. Evlendiğimiz gecenin sabahı, her kadının sevinçle uyandığı yatakta o gerinirken ben ağlıyordum. Demek o zamandan beri. O zamandan beri. 7 yıldır onun karısıyım işte. Karşıma bir takım erkekler çıktı. Hepsine de ümit veren, cesaret veren onun durumu. Hep aramızdaki yaş farkını, onun silikliğini düşünürler. Beni hiç hesaba katmazlar. Kocamın hali benim onlardan herhangi birine kendimi teslim etmem için akıllarınca yeterli görünür. 7 yıldır arada bazen gönlüm kayar gibi olmadı değil. Hatırlarım. Öylelerinde o kadar çabuk hayal kırıklığına uğradım ki ne duyduğumu anlamama kalmadan yüzlerini görmek istemedim bir daha. Hiç unutmam. Bir orman bölge şefi vardı. Kendini beğenmişim biri. Etrafımda döndü dolaştı. Biraz heyecanlandım. Ne dese beğenirsiniz ilk fırsatta. Nerede buluşacaksak buluşalım. Beni peşinizde boş yere dolaştırmayın. Hala hatırladıkça yüzüm kızarır. 7 yılda bunun gibi ne zaman hatırlasam içimi sıkan bir iki hikaye. Sonra yoruldum. Bıraktım kendimi. İnanın saçlarımı taramak istemediğim günler çok olmuştur. Halbuki çok gençsiniz daha. Sizin yaşınızda kadınların çoğu evli bile değildir. Niye yarar? Her bahar bir ümide kapılırdım. Belki derdim bu sefer. Sonra böyle yaz bitip de sonbahara girerken, böyle günler kısaldıkça günler kaçar gibi gider. Akşamlar daha çabuk, daha telaşlı inerken bir boşluk, bir karanlık büyürdü içimde. Sanki o boşluğun dibine doğru kayar, orada ölürdüm. Her yıl, her sonbahar tekrar ölürdüm. Yeryüzünde mutluyum diyen kim? Rastlamadım ki. Mesela siz. Sizin ümitleriniz var, mesleğiniz var. Kendinizi bırakmamışsınız. Yani yenik değilsiniz. Ne güzel yazdıklarınız. Kardeşinizin verdiği kitaplarınızı tekrar tekrar okudum. Sadece bunlar mutlu kılmaz ki insanı. Yalnızlıktan kurtarmaz ki. İnanır mısınız aşk yoktur benim hayatımda. Ama hayatınızda bazı kadınlar olmuştur herhalde. Oldu. Ama iyi anlıyorum ki aşk değildi hiçbiri. Bağlanabileceğim gibi kadınlardan daima kaçtım ben. Aşktan daima kaçtım. Hep gelip geçici bağlantılarla oyalandım. Çok defa hayatımda ona da zaman bulamadım. Halbuki kadınların seveceği şeyler var sizde. Yalnız kalacak insanlardan değilsiniz. Bir tuhaf işte. 3-4 kadın vardır hayatımda. Her birinin daha yaklaştığımız gün uzaklaşacağım taraflarını görürdüm. Bağlantımızın en yakın olduğu günlerde aramızdaki uzaklığı bilirdim. Böyle olsa da bir şey kaybetmiş sayılmazsınız. Başka ümitleriniz var. Erkeksiniz. Hayatınızın her döneminde aradığınızı bulabilirsiniz. Oysa bir kadının ümitle yaşayacağı günler öyle azdır ki yüzünde kırışıklıklar belirmeye başlayan bir kadından geriye ne kalır? Sonra aşk sırasında her şeydir bir kadının. Hele kendi başına bir şey yapamayan, ortaya bir şey koyamayan kadının. Aşk tek ümididir. Bir erkeğe destek olmak, bir erkeğe yararlı olmak, kısacası yar olmak. Sonra da o erkekle övünmek. Umut olarak kalan tek şeydir böyle bir kadına. Hiç değilse sizin kendi kendinize yeter bir tarafınız var. Bakın, geliyor gene. Bu sefer yalnız da değil. Yanındaki kim? O da onun gibi serserinin biri. Adı Servet. Yerli tüccarlardan birinin oğludur. Kalksam mı? Hayır, şimdi değil. Görüyorsunuz ya hallerini. İnsanı deli ederler. Sinirlendirici bir şey. Sizi yalnız gördüm, iyi oldu. Ne zamandır istiyordum bunu. Akşam trene gelecek misiniz? Bilmem ki. Gelmeyeyim diyorum, geliyorum gene. Neden? O kalabalığın meraklı, insanı göz hapsine alan tutumu rahatsız ediyor. Gelin, etraftakileri aldırmayın. Karşıdan karşıya olsun, sizi görmek isterim. Gelirim herhalde. Galiba bugün akşama da sizde toplanıyoruz. Ben de öyle biliyorum. Bugün memnunum işte. 3 defa görüşeceğiz. Ben de. Allah'a ısmarladık. Güle güle. Gölköy küçük bir Batı Anadolu istasyonudur.
Trenle geçerken hattın iki yanında istasyon yapısıyla ofis ambarı görünür. İlçe ise oldukça içerlerde kalır. Mine, istasyon şefi Cemil'in karısıdır. Kaymakamından yeni yetme delikanlılarına kadar hemen hemen bütün kasaba erkekleri Mine'ye tutkundurlar. İlçe öğretmenlerinden Perihan, Mine'nin yakın arkadaşıdır. Yaz başlarında Perihan'ın abisi İlhan, İstanbul'dan kardeşinin yanında yazı geçirmeye gelir. Daha trenden inişinde karşılaştığı Mine'nin güzelliğiyle ilgilenmekten kendini alamaz. Kaymakam, kızı Nurten, doktor Perihan, abisi İlhan, Mine ile kocası küçük bir dost topluluğudur. Hemen her gece işlerinden birinin evinde toplanırlar. Pazar günlerini ise gene hep birlikte çıktıkları kır gezintileriyle bir arada geçirirler. Kaymakamı bu yakınlığa iten Mine'dir. Karısı öldüğü için çoktandır bekar yaşayan kaymakam, Mine'den kocasını bırakmasını, kendisiyle evlenmesini ister. Kaymakamın kızı Nurten, İlhan'dan hoşlanır. Her karşılaşmalarında İlhan'ı kendine bağlamak isterse de İlhan'dan beklediği karşılığı göremez. İstanbul gazetelerinden birinin röportaj yazarı olan İlhan'ın, günler geçtikçe Mine'ye ilk günden duyduğu yakınlık artar. Genç adam, umutsuz bulduğu bu duygularını önlemeye çalışırsa da başaramaz. Bir sabah, Mine'yi düşüne düşüne çıktığı bir kır gezintisinin sonunda, adımları kendiliğinden onu istasyona getirir. İstasyonun parkında Mine ile bir sırada otururlar. Aralarındaki yakınlık birbirlerine geçmiş yaşayışlarını, iç duygularını açıklayacak kadar gelişmiştir. Onları istasyonda otururken gören ofisçi, bu konuşmadan Mine'yi herkesin gözünde lekeleyecek bir anlam çıkarır. Arkadaşı Servet'i yanına alarak geri döner. İlhan'la Mine'nin baş başa oturduklarını ona da gösterir. Akşamüstü tren saati yaklaşırken bu buluşmanın dedikodusu bütün ilçeyi sarmıştır. Nerede kaldın gene doktor? Sazlıdere'deydim. Ne bu ya? Sabahtan gittin bu saate kadar. Kaymakam, Allah'ını seversen ön ayak ol da şu köyün yolunu yaptır artık yani. Her gidişimde canım burnumdan geliyor. Biliyorsun çalışıyorum. Keşiflerini yaptırdım, raporu yazıldı, bütün hazırlıkları tamamlandı. Yalnız yazıyorum, ödenek alamıyorum. Bakalım belki önümüzdeki yılın bütçesinden bir şeyler koparabiliriz. O yol önümüzdeki yılı bekler mi kaymakam? Bir yağmur yağsın kapanıverir. Canım. Onu da mı ben düşüneceğim? Ben üstüme düşeni yaptım. Yolu muhakkak yapılmasını istiyorsan aralarına gir. İl kurul üyesiyle köy muhtarın arasını düzelt. Bak seninki geliyor. Kim? Birader bey mi? Birader bey. Sabah da buradaymış. Hangi sabah? Bu sabah. Ne yapmaya gelmiş? Galiba şefinkiyle işi ilerlettiler. Allah'ını seversen. Şurada sırada kaynatıyorlar. Deme. Kimden duydun? Ofisçi söyledi. Sus şimdi, belli etme. Azıcık takılalım, renginden anlarız. Merhaba birader bey. Merhaba paşam, nerelerdesin? Merhaba. Şu istasyonda olmasa yüzünü göremeyeceğiz. Öyle galiba. İyi ki istasyonumuz var ha. Ne dersin? Ya fena olmuyor. İlhan Bey de istasyonun bizim gibi tiryakisi oldu artık. Yoksa seni buralara çeken biri mi var ha? Ne gibi? Canım hiç işte. Ne gibi olsun. Doktorun huyunu bilirsin, takılmaktan hoşlanır. Ayıp değil ya, anlayamıyorum. Ortada takılmak için pek bir sebep göremiyorum da. Tabii canım, laf işte. İlahi İlhan Bey, çocuk gibisin. Bu kadar da takılmayalım mı birbirimize? Hemen alınıyorsun. Perona geçelim bari. Hadi yürü bakalım. Peronda kimler var kimler yok bir görelim. Ne diyorsun dedi bana hakim. Kabul etmem dedim. Bunların hepsi yalancı. Bir bölük yalancı. Köyde bana düşman kim varsa toplamış gelmiş. İbrahim de doğru düz şahit ne güzel. Dünyada kabul etmem dedim. Kabul etmedim. Hakim anladı mı ki? Hakim olur da anlama mı? Anlamıştır elbet. Bakalım sonunda belli olur. He ya. Ofisçi görmüş. Yalandır öyle. Gözüyle görmüş. Gene inanma. Bu sabah burada, bu sıranın üstünde. Oturmuşlardır belki de. Oturmuşlar. Dudak dudağa gördüm diyor. Sarılırlarken. Laf. Laf desen. Peki ne işi var adamın sabah sabah burada? O saatte tren yok, bir şey yok. İstasyon desen kapalı. Kadının kocası her sabah çarşıya iner. Herif babasının hayrına mı taban tepiyor buralarda? Gördün mü? Cevap veremedim bak. Canım belki bilmediğimiz bir nedeni vardır. Ne bileyim.
Başka ne sebebi olacak? Akşamdan konuşmuşlardır. Bunlar nasıl olsa her gece beraber. Kocası çarşıya inince herif buraya damlamıştır. Başka sebep arama. Niye açıkta oturmuşlar öyleyse? Güpegündüz eve alacak değil ya. Gündüz aralarında bir şey yok gibi parkta oturur, gece de eve alır. O kadın yapmaz öyle şey. Yalnız ofisçi görse inanma. Kabul. Görmüş, sonra da Servet'e söylemiş. Servet de söylüyor. Ummazdım bunu o kadından. Ben umma daha. Uyu. Şiir yaz, cebinde sakla. Karıştırma benim şiirlerimi. Onları sana gevezelik edesin diye okumadım. Kızma oğlum. Ben senin arkadaşınım. İyiliğin için söylüyorum. Haberin olsun, sen de buluş. Niye kızıyorsun? Sus, işte o kadar. Canın istersen. İlhan Bey çok hoş adam ama o kadar. Ne gibi? Bir defa fazla ciddi. Etrafında kendisine gösterilen ilginin farkında değil. Sonra atak değil, cesareti yok. Aramızda bu kadar fırsat geçti, daha erkekçe bir davranışını görmedim. Bilmem. Galiba o da bütün erkekler gibi Nasıl? evli kadınlardan hoşlanıyor. Kızlarla vakit kaybetmeyi sevmiyor. Farkında değilim. Hadi benden saklama. Kaç defa gözlerini senden ayırmadığını gördüm. İlgisini anlamamana imkan yok. Ben görmedim. Neyse sen öyle de gene biz de bilmemiş olalım. Senin bu pencere her zaman eğlenceli. Bak şimdi dinle. Söyle. Bunlar bir defa buluşmaya başladılar ya, bunun arkası gelir artık. Birbirlerini görmeden duramazlar. Ormancının dedikleri boş değildi azizim. Boş değildi. Ormancı da çok oynadı bu kahpeyle. Şimdi son bir mektup daha yazarım. Ona da cevap vermezse bilirim o zaman ben ne yapacağımı. Yap vallahi, elinden geleni yap, yanına bırakma. Bunlar gündüz buluşamazlar kolay kolay. Kasaba küçük, herkes görür. Kalır gece. Gece kadın dışarı çıkamaz. Kalsa kocasını uyuttuktan sonra adamı içeri almak kalır. Kadın adamı içeri aldı mı sararız evin etrafını. Ya çıkarken ya girerken yakalarız herifi, basarız sopayı. İkisini de rezil ederiz. Kocası da boşar o zaman. Boşar tabii. Herif de almaz. Kalır açıkta. O zaman elini atanın elinde kalır. Berabersin ya benimle. Beraberim, hem sonuna kadar. Acırsam namussuzum. Ne acıyacaksın? Anlasın bu kadar kişiye yaldızlatmanın cezasını. O herif Can'da, biz neyiz? Adam değil miyiz? Sigara kokusu dağılmamış hala. Ben duymuyorum. Belki de ben içmediğim için bana öyle geliyor. Belki de. Pencereni kapatayım mı abi? Yatarken ben kapatırım. Başka bir şey istiyor musun? Hayır. Öyleyse Allah rahatlık versin. Hemen yatacak mısın? Henüz ortalığı topluyorum. Elektrikler kaçta sönüyor? 1'de. Daha erken. Uykun yoksa konuşalım istersen. Hayır, yok. Benim de yok. Daha şimdiden gideceğin günü düşünmeye başladım. Hiç yanından ayrılmak istemiyorum. Sıkıldın değil mi bu gece? Yok. Sıkıldın, hiç saklama benden. Ben seni tanırım. Ne yapalım? Etrafımızdaki insanlar bu gördüklerin işte. Bir şey sormak istiyordum. Ne? Sor. Mine'yi nasıl bulursun? Ne gibi? Bilmem ki. Yani nasıl tanırsın demek istedim. Hakkında bir şey mi duydun? Yok. Duydunsa inanma, yalandır. Hayır, bir şey duymadım. Demek istediğim o değil, başka. O kadın hiç etrafındaki kimselere uymuşa benzemiyor da. Öyledir. Çok tatlı kadındır. Ben çok severim. Çok da beğenirim. İyi arkadaşımdır. Niye sordun? Bu akşam kocasının, kaymakamın halleri sana garip gelmedi mi? Hissettim bir şeyler ama pek üstelemedim. Onlar hep öyledir. Ne gibi? Kocası dehşetli kıskançtır. Mine'ye soluk aldırmaz. Kaymakam da bir garip adam işte. Dairesinde nasılsa dışarıda da kendini öyle görür. Memurlarına karıştığı gibi herkesin hayatına karışmaya hakkı var sanır. Aldırma sen onlara. Bu akşamki hallerinin sebebi başkaydı ama. Sana öyle gelmiştir. Hayır, sen henüz bilmiyorsun. Neyi? Bu sabah dolaşırken dönüşte istasyondan geçtim. Mine'yi gördüm, beraber parktaki sırada 10-15 dakika kadar oturduk. Konuşurken önümüzden ofis memuru geçti. Eyvah, yandınız öyleyse. Neden? Mine'ye hiç rahat vermeyen bir adamdır. Neyse, devam et. 3-5 dakika sonra bir arkadaşıyla geri döndü. Önümüzden geçerken tuhaf bir haller takındılar. Takınırlar.
Öğlenden akşama kadar da sizin parkta oturduğunuzu duymayan kalmamıştır. Bana da öyle geliyor. Akşamüstü istasyonda o ofis memuruyla arkadaşını görsen neredeyse ağızlarını açıp küfredecekler ya da üstüme yürüyecekler sanırdım. Öyledirler. Anlatmana gerek yok, bilirim. İnsanı adım adım izlerler, nefes aldırmazlar. Hadi bunlar görgüsü kıt, öğrenimi kıt kimseler diyelim. Ya o kaymakama ne oluyor? Bu yaşta adam. Akşam istasyona yaklaşırken doktorla aralarında bir şeyler konuşuyorlardı. Karşıdan konu benmişim gibi geldi. Ama fazla şüphelenmedim. Sonra karşılaşınca bir takım kaba kaba takılmalar, şakalar. Ne diyeceğimi şaşırdım. Şaşırırsın tabii. Senin karşılaştığın şey değil bunlar. Küçük şehirler hep böyledir. Herkes birbiriyle uğraşır. Tuzak gibi, biliyor musun? Tuzaklar gibi. Hani üstü çalı çırpı, kuru dallar, yapraklarla örtülü derin tuzaklar vardır. Onlara benziyor hepsi bu adamların. Kendileriyle konuşurken, yanlarına yaklaşırken hep dikkat etmek lazım. İnsanın insana olan güvenini sarsan bir durum bu. Bizim hayatımız bu işte, görüyorsun. Mesela o doktoru ilk günlerde severdim. O kadar iyi yönleri olan bir insan nasıl bu kadar kendini bırakır anlamam ki. Etrafıyla en küçük bir mücadelesi yok. Onun da neler ümit ettiği bilinmez. Milletvekili olmak istiyor diyorlar. Zaten doktorluk ettiği yok ki. Varsa yoksa köylünün dilekçelerini, işlerini kovuştursun. Doktorlukla hiç ilgisi kalmamış gibi bir şey. İyi olsun, milletvekili olsun. Benim aklımın takıldığı nokta halkın hoşuna gitmek için kolay yolu seçmiş olması. Kolayını bulmuş. Etrafını kendine uyduracağına kendisi etrafını uyuyor. Kime sorsan ondan iyisi yok. Halbuki halk bu çalışkanlığıyla onu bu derece etrafında her olanı hoş görmese de sevebilirdi. Gerçekten de doktorun sapmaması gerek bu yollara. Biliyor musun, nefret ettiğim şeyler bunlar benim. Mesela 3-5 kişinin başı ağrımış, beli ağrımış, iyi etmişsin. Ya da bir köy okulu yaptırmışsın diyelim. Öbür taraftan 3-5 toy ilçe delikanlısına uyacak olduktan sonra, ne bileyim, genç olmaktan, güzel olmaktan başka günah olmayan bir kadınla bu türlü uğraşacak olduktan sonra okul yaptırmak, hastadan hastaya koşmak ne anlam taşır? Şimdi bana öyle geliyor ki bu dedikodu gün geçtikçe büyüyecek. Bana da öyle geliyor. Ben 10-15 gün sonra gideceğim diyelim. Ya Mine? O nasıl katlanacak etrafının bütün bu kabalıklarına, bütün bu hakaretlerine? Katlanılıyor işte. Nasıl? İnsanın başka çaresi, tutunacak dal olmadıktan sonra ister istemez... Çok mu seviyorsun Mine'yi? Çok. Eşsiz kadındır. Görüyorsun her hareketinde etrafından üstünlüğü nasıl ortaya çıkıyor. Gene de nasıl bir mesafe var arasında etrafındaki insanlarla. Ama talihsiz işte. O güzellikle buralarda çürüyüp gidiyor. Evet, güzeldi. Hem de çok güzel. Bana kalırsa çok daha başka bir hayata layık o kadın. Ben de hep öyle düşünürüm. Aşka, güvenilmeye, saygıya, bütün güzel duygulara yakın olmaya layık. Ama hepsinden uzak işte. Dinle. İçimden ne geliyor biliyor musun? Ne? Mine'yi buradan alıp kaçmak. Ha? Bu çamurdan, bu kokmuş çürümüş insanlar arasından çekip götürmek. Perihan. Efendim? Mine benim karım olsun ister misin? Gölköy küçük bir Batı Anadolu istasyonudur. Trenle geçerken hattın iki yanında istasyon yapısıyla ofis ambarı görülür. İlçe ise oldukça içerlerde kalır. Mine istasyon şefi Cemil'in karısıdır. Kaymakamından yeni yetme delikanlılarına kadar hemen bütün kasaba erkekleri Mine'ye tutkundurlar. İlçe öğretmenlerinden Perihan, Mine'nin yakın arkadaşıdır. Yaz başlarında Perihan'ın abisi İlhan, İstanbul'dan kardeşinin yanında yazı geçirmeye gelir, daha trenden inişinde karşılaştığı Mine'nin güzelliğiyle ilgilenmekten kendini alamaz. Kaymakam, kızı Nurten, doktor, Perihan, ağabeyisi İlhan, Mine ile kocası küçük bir dost topluluğudur. Hemen her gece işlerinden birinin evinde toplanırlar. Kaymakamın kızı Nurten, İlhan'dan hoşlanır. Her karşılaşmalarında İlhan'ı kendine bağlamak isterse de İlhan'dan beklediği karşılığı göremez. İstanbul gazetelerinden birinin röportaj yazarı olan İlhan'ın günler geçtikçe Mine'ye ilk günden duyduğu yakınlık artar. Bir sabah Mine'yi düşüne düşüne çıktığı bir kır gezintisi sonunda adımları onu kendiliğinden istasyona getirir. İstasyon parkında Mine ile bir sıraya oturur, konuşurlar. Duydukları yakınlıkla birbirlerine geçmiş yaşamlarını, iç dünyalarını açtıkları bu konuşma sırasında ofis memuru önlerinden geçer. Az sonra arkadaşı Servet'i alarak geri döner. Mine ile İlhan'ın baş başa oturduklarını ona da gösterir. Akşam tren saati gelinceye kadar ilçede dedikodu almış yürümüştür.
Gene o gece küçük grup öğretmen Perihan'ın evinde bir araya gelir. Misafirler dağıldıktan sonra İlhan kardeşine duygularını açar, Mine ile evlenmek istediğini söyler. İstasyondaki lojmanlarına dönen Mine ise düşünceli, pencerenin önünde dalgın dışarıyı seyreder. Yatmak istemez. Beğendin mi bu akşam yaptıklarını? Ne yaptın? Sen ne yaptığını bilirsin. Farkında değilim. Ben farkındayım ama kör değilim. İyi öyleyse. Bir de iyi öyleyse diyorsun, öyle mi? Ne diyeyim, tartışmak istemiyorum. İster istemez tartışacaksın. Ben her yaptığına göz yumamam. Yumma öyleyse. Kendi kendine tartış. Beni rahat bırak. Sen değiştin Mine. Değiştim demek. Hem de çok. Daha önce nasıldım acaba? Sen de pekala biliyorsun ki daha önce böyle değildin. Nasıldım? Daha önce sana aşıktım da şimdi soğudun mu? Öyle bir şey demedim. Ya ne dedin? Hareketlerine dikkat ederdin. Hadi Allah rahatlık versin. Bu elindeki ne öyle? Görmüyor musun? Yastıkla örtü. Ne yapıyorsun? Yatacağım. Burada mı? No, beğenmedin mi? Burası yatak odası değil. İşim yok da bütün gece senin dırıltılarını mı dinleyeceğim sanıyorsun? Hadi Allah rahatlık versin. Işığı söndür de yat. Rahat bırak beni. Bu meseleyi konuşmalıyız. Yarın. Hayır, şimdi. Şimdi uykum var, yatacağım. Hani demin uykun yoktu? Demin yoktu, şimdi var. Onun da mı hesabını vereceğim? Hayır, uykun yok, konuşacağız. Konuşalım öyleyse. Söyle bakalım, dinliyorum. Ne söyleyeyim, sen biliyorsun. Neyi biliyorum? Biliyorsun pekala. Değiştim, üstüme düşen ödevleri yapmıyorum. Hareketlerime dikkat etmiyorum. Hepsi bu mu? Daha ne olsun? Güzel, hepsini kabul ediyorum. Hadi Allah rahatlık versin. Allah rahatlık versin diyorum, duymuyor musun? Kabul ediyorsun demek. Söyledim, duymadın mı? Serbestsin, ona göre kararını ver. Boşanalım, yüz yüze gelmeyelim, nasıl istersen. Senin gözün iyice açıldı artık. Bayrağı iyice ele aldın. Ne istiyorsun anlamıyorum. Peki diyorum olmuyor, hayır diyorum olmuyor. Beni rahat bırak diyorum. Kendin karar ver, ne karar verirsen kabulüm. Hadi odana gel. Senin yanına mı? Her gece yattığın odana. Seninle yan yana. Bu iltifatlardan sonra. Burada rahat edemezsin. Bak, ben senin kocanım. Hatalarını göstermek görevimdir. Hadi kalk. Çekil, yaklaşma bana. Ne oluyorsun sen ya? Elini süreyim deme. Yoksa karışma. Şimdi anladım. Demek gözümün önünde işi bu kadar ilerletmişsiniz ha? Ne var aranızda? Kiminle? O gazeteci geçinen züppiyle. Sus! Nasıl sarardın, gördün mü? Ondan böyle bahsedemezsin. Bir de o kadın avcısını korumaya kalktın bana ha? Bana karşı saygıdan başka bir hareketini görmediğim bir insanın arkasından böyle konuşmana izin veremem. Bir diyeceğin varsa kendisine bul, söyle. Korkacak mıyım sanıyorsun? Yüzüne de söylerim. Sen mi? Başka kim? Sen ha? Yakında av var mı sayın kaymakamımız? Sen hayatında benden başka kimseye yüksek sesle konuştun mu acaba? Sen hayatı tanımamışsın daha. Etrafında yüzüne gülenleri dost sanırsın. Arada sırada yüksek sesle konuşuyorsam hep senin iyiliğin için bu. Ben mi? Ben mi hayatı tanımam? Tabii çok gençsin. Annemin evinde beni görmeye geldiğin zaman elimden suyu alırken bana nasıl baktığını unuttun mu sanıyorsun? Maksadını anlamadın mı? O zaman genç değil miydin? Ben sana evlenmek için baktım. Kaymakamından tut başkanına kadar yüzüme bakarken akıllarından geçeni anlamıyor muyum sanıyorsun? Niye senin yüzüne gülüyorlar? Niye seni gittikleri her yere çağırıyorlar? Sen anlıyor musun acaba? İyi bezik bildiğin için mi? Kaymakam bey benim arkadaşım. Arkadaşıymış. İlhan Bey de benim arkadaşım. Öyleyse onun sana nasıl baktığını anlamamışsın daha. Nasıl bakıyor? Senin gibi mi? Ne var aranızda diyorum. Hiçbir şey. Nasıl hiçbir şey? Seni ilgilendirecek hiçbir şey. Beni deli etme, söyle. Söylersem anlar mısın? Senin anlayacağın bir şey değil ki aramızda olan. Söyle, anlarım. Sadece bir saygı var. Saygı mı? Anlamadın, gördün mü? Senin de başkalarının da bana duymadınız. Benim de şimdiye kadar hiç kimseye duymadığım şey. Hepsi bu mu? Bu. Yani hiç. İnanmadın, gördün mü? Anlamadın da. İnandım. Hadi gel odana. Gelmeyeceğim dedim, gelmeyeceğim. Bu akşam burada yatmak istiyorum. Rahat bırak beni. Allah rahatlık versin öyleyse. Bak, gördün mü? Demek isteyince nazik olabiliyorsun. Sana da. Başka yastık istersen vereyim. Teşekkür ederim. Yastığın bana yeter. Elektriği söndürüyorum.
Söndür. Gecenin saat 1'i. Kasabanın elektrikleri söndü. İç sıkıntılarını yenemeyen İlhan hala giyinik, divanın üzerinde uzanmış Mine'yi düşünüyor. Kulak verdi. Perihan'ın yatıp uyuduğunu anladı. İşte birden verdiği kararla kalktı. Sessizce evden çıktı. İlhan ne yaptığını ölçüp biçecek durumda değil. Bildiği bir şey var, o da istasyona gitmek. Evet, gitti. Mine alnı cama dayalı hala pencerenin önünde. Karanlıkta İlhan'ın yaklaştığını gördü, onu tanıdı. Merdivenleri sessiz, çabuk adımlarla indi. Karşılaştılar. Biliyorum. Sizi? Susun, söylemeyin, biliyorum. Kaçalım buradan, hemen kaçalım. İmkansız. Uyuyamadım. Biliyorum. Elektrikler söner sönmez kalktım. Evden çıktım, koşar gibi yürüdüm. Buraya gelince sizi bulacağımı biliyordum. Biri önüme çıksa, engel olmak istese öldürebilirdim. Ben de uyuyamadım bakın. Kaçalım buradan. Sabaha kadar ilk istasyona kadar yürüyelim. Oradan öteye trene biner gideriz. Yeni bir hayata başlarız birlikte. Hayır. Neden? Siz yalnız gideceksiniz. Bunu yapamam. Ben yalnız gitmenizi istiyorum. Yarın sabah ilk otobüsle treni beklemeden. Hele bu akşam olanlardan sonra hiç yapamam. Sizi burada bırakıp gidemem. Daha önce 2 gün önce olsa gidebilir miydiniz? Bilmiyorum. Şu halde yine gidersiniz. Neden anlamıyorum. Sırası gelince anlarsınız. İnanın daha önce duyduklarımdan değişik bir duygu bu benim için. İnanıyorum. O halde? Gideceksiniz. Şu anda benim için size gidin demek ne kadar zor biliyor musunuz? Atın aklınızdan bunu. Ne kadar güç. Az önce penceremin önünde nasıldım? Allah'ım, canımı açıp sesim çıktığı kadar adınızı bağırmak istiyordum. Evden fırlayıp gece yarısı sokaklarda size doğru koşmak istiyordum. Öyleyse? Gidin hemen. Bir gün daha kalırsanız bunu yapabilirim. Gücüm kuvvetim tükendi benim. Bir gün daha kalırsanız her türlü deliliği yapabilirim. Gidin. Gidin, hemen şimdi gidin. Gitmemi istemeyin. Benim de gücüm yetmez buna. Bir gün birleşmemizi, size peki dememi istiyorsanız gidin. Yoksa burada kalırsanız bir daha göremezsiniz beni. Gidersen? Eski hayatınıza dönün. Hiç değilse 10 gün 15 gün geçsin aradan. Eski hayatınız içinde beni ararsanız, bir yerim olduğunu anlarsanız hayatınızda, gelmeyi kabul ederim sizinle. O zaman gel deyin sadece. İstediğiniz gibi istediğiniz yere gelirim. Oh, Cemil kalktı galiba. Gidin şimdi, çabuk gidin. Bir hafta sonra. Bu taraftan, yukarıya görünmeden. Turnalar. Gidiyorlar. Yaz ne çabuk geçti. Ya, okullar açılıyor gene. Ama ne çabuk geçti Mine, hiç anlamadım. Gene bu yaz abin geldi. Yalnız kalmadın. Sıkılmadın hiç olmazsa. Sahi bu yaz fena eğlenmedik sayılır değil mi? Fena değildi. Abinden haber alıyor musun? 4-5 gün önce bir mektup aldım. Kısa yazmış. İşleri çıktığını, birkaç gün içinde daha uzun yazacağını söylüyordu. Dünden beri bekliyorum. Bakalım belki bugünkü postadan çıkar. Bütün tanıdıklara selamı vardı. Sana da. Teşekkür ederim. Buradayken beni İstanbul'a daha yakın bir yere aldırmaya çalışacağını söylüyordu. Bakalım olacak mı? Çok iyi, çok iyi. İyi olur, öyle bir şey olursa. Birbirinize yakın olursunuz. Buradan kurtulduğum bir görsem kurban keseceğim. Ne dedikoducu yer. Bir kadın için küçük yerlerde yaşamak çok zor gerçekten. Bakalım belki bizim de başka yere tayinimiz çıkar. Cemil başvurmuştu. Belki de daha önce bir ay için Kuşadası'na giderim. Halana. Seninle konuşmak istediğim bir şey var. Kaç gündür açamıyorum. İllallah bu adamdan. Bir dakika rahat verdiği yok. Gene mi pencereni gözlüyor? Bıktım, usandım artık. Pencereden dışarıya bakamaz oldum. Ne zaman bakacak olsam hep karşımda. Haklısın. Neyse sinirlenme. Ne söyleyecektin? Baksana sinirlisin. Seni daha fazla üzmüş olmayayım. Söyle daha iyi. Çok üzülüyorum. Belki de senin etrafta neler söylendiğinden haberin yoktur. Neler işitiyorum, ne akla gelmedik şeyler, ne kuyruklu yalanlar. Seni abimle benim evimde buluşturduğumdan tut da aklına ne gelirse. İnsan iğreniyor, ne adilik. Hepsini biliyorum. Ne? Hepsinden haberim var söylenenlerin. Nereden biliyorsun? Hep şu karşıki sersemin marifetleri.
Kocam çarşıya indiği zaman kapımın altına mektuplar bırakıyor. Geceleri evimin duvarına yazılar yazdırıyor. Beni deli etmek için elinden ne gelirse yapıyor. Nasıl dayanıyorsun ona şaşıyorum. Ne yapabilirim? Hiç değilse kocana söyle. Etrafındakilere söyle de bildirsinler şunun haddini. Kocamın ya da etrafımdakilerin beni haklı çıkaracaklarını mı sanıyorsun? Onların bana karşı davranışları daha dostça, daha yakın değil ki. Etrafımda kim varsa beni suçlu, beni düşman gibi görüyor. Bana sokak kadını muamelesi yapıyor adeta. Kim bilir benim için de neler söylüyorlar. Ne tuhaf yerler. İlk geldiğinde herkes dost. Herkes yüzüne gülüyor. Herkese iyi oluyorsun. Sonra çok geçmeden düşmanlıklar kuşatıyor etrafına. Artık gözlerde senden kötüsü, senden fenası yok. Niçin, neden? Bir kötülüğüm olsa anlarım. Daha ne kötülüğümüz olacak? Ne gibi? Onların isteklerine peki dememek yeter. İyi ama ne hakla? Of, artık düşünmek bile istemiyorum. Bıktım. Şuradan birkaç ay olsun uzaklaşabilsem yeter. Kuşadası'nda halamın yanına gidip bir ay olsun kalabilsem. Ama onun da başı kalabalık. Nasıl giderim? Nasıl uzun zaman kalabilirim bilemiyorum. Küçükken severdi beni. İlkokulun 3'ünden 4'üne geçtiğim yıl yaz tatilini halamın yanında geçirmiştim. Ne güzel günlerdi onlar. Şimdi aynı şekilde karşılar mı beni bilmem ki. Karşılar elbet. Ama neye yarar? Dönüşünde her şey burada yeniden başladıktan sonra. Bazen ne kötü şu dünya. Etrafı ne kadar zalim, ne kadar merhametsiz oluyor insana. Nasıl bu derece düşman olabiliyor? Ne olur. Ama aslında nedir düşman belledikleri? Ben mesela şu karşıki ofis memurunun isteklerine peki desem iyi olurdum onun gözünde. Ama mektuplarını okumadan yırtıp attığım, penceremin perdesini beni rahatsız ettiği zaman yüzüne kapadığım için kötüyüm onun gözünde. Mesela kocam biraz yüzümün güldüğünü, biraz neşelendiğimi görsün, acaba ne oldu diye şüphelenecek kadar zayıf, kıskanç bir adamdır. Benim gülmem, neşelenmem, penceremin önünde oturmam bile günahtır, kötülüktür ona kalırsa. Bütün gün 4 duvar arasına kapanır, bütün yaşama isteklerimi boğarsam içimde, iyi olurum onun gözünde. Beni dünyadan ele tek çekmiş gören, güzelliğimde gözü varsa aptal der. Kocama bağlı görürse acır, yazık der. Ben istediklerine karşılık verirsem, kendisine bağlanırsam ne iyi. Ama gönlümün beğendiği birini seversem, kapısı taşlanacak bir kadın olurum onun için. Gerçekten de öyle. Bütün söylenenler o kadar haksız ki. Abim bildim bileli duyduğunu düşündüğünü saklamaz benden. Bana açık açık anlatır. Sana karşı duyduklarını, senin için düşündüklerini de biliyorum. Fakat bugüne kadar seni belki sıkarım korkusuyla bu konuya dokunmak istemedim. Bilmiyorum abim gitmeden önce uzun uzun görüşebildiniz mi? Yalnız giderken bana 10-15 güne kadar tekrar geleceğini söyledi. 10 gün oldu bile. Bugün yarın gelir sanıyorum. Bana o gece uzun uzun senden bahsetmişti. Ben geleceğini sanmıyorum. Senin için neler düşündüğünü bilmek ister misin? Teşekkür ederim. Ben ne düşündüğünü biliyorum. Yanılıyorsun gibi geliyor bana. Hayır, yanılmıyorum. Yanılıyorsun. Abim seni sandığından daha çok seviyor. Muhakkak gelecek, göreceksin. Gelmeyecek. Abinin duyduğu sevgi sadece bir yakınlık, bir acıma duygusuydu bana. Aşk değildi. Abin İstanbul'da adım başında benim gibi bir kadınla karşılaşabilir. Bugüne kadar unutmuştur bile beni. Böyle düşünme ne olursun. Birkaç gün daha sabret. Cemil geldi galiba. Farkında değilim, öyle oldu demek. Gideyim. Kal istersen. Bizimle ne varsa yersin. Yok, gideyim daha iyi. Sen bilirsin. Gene beklerim, sık sık gel. Gelirim. Allah'a ısmarladık. Güle güle. Gölköy küçük bir Batı Anadolu istasyonudur. Trenle geçerken hattın iki yanında istasyon yapısıyla ofis ambarı görünür. İlçe ise oldukça içerlerde kalır. Mine, istasyon şefi Cemil'in karısıdır. Kaymakamından yeni yetme delikanlılarına kadar hemen bütün kasaba erkekleri Mine'ye tutkundurlar. İlçe öğretmenlerinden Perihan, Mine'nin yakın arkadaşıdır. Yaz başlarında Perihan'ın abisi İlhan İstanbul'dan kardeşinin yanında yazı geçirmeye gelir, daha trenden inişinde karşılaştığı Mine'nin güzelliğiyle ilgilenmekten kendini alamaz. İstanbul gazetelerinden birinin röportaj yazarı olan İlhan'ın Mine'ye ilk günden duyduğu yakınlık gittikçe artar. Genç adam umutsuz bulduğu duygularını önlemeye çalışırsa da başaramaz. Bir sabah Mine'yi düşüne düşüne çıktığı bir kır gezintisi sonunda adımları onu kendiliğinden istasyona getirir. İstasyon parkında Mine ile bir sıraya oturur,
konuşurlar. Akşam tren saati gelinceye kadar ilçede dedikodu almış yürümüştür. Gene o gece küçük grup öğretmen Perihan'ın evinde bir araya gelir. Misafirler dağıldıktan sonra İlhan kardeşine duygularını açar. Mine ile evlenmek istediğini söyler. Saat 1'de kasabanın elektrikleri söndükten sonra daha fazla kendini tutamaz, evden çıkar, Mine'yi görmek ihtiyacıyla istasyona gider. O akşam kocasıyla şiddetli bir tartışmadan sonra uyuyamayan Mine, pencereden İlhan'ın geldiğini görür. Bahçeye inerek İlhan'ı karşılar. Mine'ye aşkını açan İlhan, birlikte kaçmalarını önerir. Mine, İlhan'dan İstanbul'a dönmesini ister. Kendi çevresi yaşayışı içinde onu özlerse kocasını bırakıp geleceğini söyler. İlhan'ın ayrılmasından sonra kasabada dedikodular daha da dallanır budaklanır. Yemek hazır mı hanım? 5 dakikaya kadar. Hazır olsaydı iyi olurdu. Misafirim vardı. Misafirin bilmiyor mu senin evli bir kadın olduğunu? Kocanın çalışan bir adam olduğunu? Bu saate kadar seni lafa tutmaya ne hakkı var? Nasıl, vefalı abiyinden haber alıyor musun bari? Sormadım. Sormadın demek. Nasıl oldu? Bu kadar dostunuz, aranızda saygı vardı. Herif 10 gün oldu gideli kaymakam beye bile 2 satır yazmadı. Bir de yazarmış diye tanıttı kendini burada herkese. Gazetelerde yazıları çıkarmış. Laf, palavra, göz boyamak için hepsi. Ona bakarsan bizim nüfus memuru da yazar. Hem onun kalemi de kalem hiç değilse. Yazar olan adam konuşmasından belli olur hanım. O İlhan Bey dedikleri ağzını açıp 2 lakırdı etmeye üşenirdi. Nasıl da kaçar gibi gitti. Doğru dürüst bir Allah'a ısmarladık bile demeden kimseye. Hele bize hiç görünmedi bile. Ben bilirim böyle adamları. Evvelki olamaz bunlar. Dil dökerler, yalan söylerler, ağlarlar, sızlarlar. Karşılarındaki kadın inandı da yakalarına sarıldı mı paçaları tutuşur, bırakır kaçarlar böyle. Yani kimseye Allah'a ısmarladık demeden. Sen daha çok anlarsın kocanın kıymetini. Daha çok aklın başına gelir. Ama dua et de ben her vakit bu sabrı göstereyim. Artık kes de ağız tadıyla yemeğimi yiyeyim. Yeter dinlediğim. Gördün mü savunmaya başladın gene. 10 gündür 100 defa dinledim bunları. Yeter. En küçük bir söz söyletmiyorsun ona. Ne zaman söylesem yeter diyorsun. Ama söyleyeceğim. Bir elime geçseydi o benim. Bir de ben yokken sabahları buraya geliyormuş kerata. Bir duysaydım gitmeden. Onu burada bir kere görseydim. Şükretsin ki gitti de kurtuldu. Dinlemiyorum, görmüyor musun? Dinleyeceksin, mecbursun dinlemeye. O aile düşmanının kız kardeşini bu evde göremem, anladın mı? Bu eve ayak basarsa bir daha ayaklarını kırarım, tutar kolundan atarım, işte o kadar. Canın isterse görmezsin. Bir daha gelsin de görür o. Kovmazsam o zaman... Hele bir dene. Hele ağzını açıp bir tek kelime söyle. En küçük bir harekette bulun ona karşı. Görürsün o zaman. Neyi görürüm? Bu evde 1 dakika daha durmayacağımı. Üstelik tehdit ha? Kim tehdit ediyor? Deminden beri atıp tutan ben miyim? Ben ne söylersem senin iyiliğin için söylerim. Kapat artık bu konuyu. Bir daha açma. Ya bırak buradan gideyim. Sinirlerim iyice bozuldu artık. Bu tartışmalardan, etrafın dedikodusundan bıktım, usandım. Hareketlerine dikkat et dediğim zaman etseydin o dedikodular çıkmazdı. Kendin yol açtın. O dedikoduları çıkaranlara karşı beni savunacağına sen de onlara uyuyorsun. Aslında sen de onlarla birliksin bana karşı. Yeter. Ne istiyorsun? Ne istiyorsun benden daha? Dinleyecek gücüm kalmadı. Görmüyor musun ne kadar yorgunum? Öldürdünüz beni, bitirdiniz. Yeter. Ben de onlarla birlikmişim. Onlara uyuyormuşum. Yorgunsun tabii. Onlarla birliksin. Sen de biliyorsun ki seninle nikahtan başka bir şey yok aramızda. Evinde sofranda oturuyorsam sırf namus belası. Başka bir şey değil. Onlar benden yüz bulamadıkları için kuduruyorlar. Sen de onlarla birlik olup benden öcünü alıyorsun. Söylenenler yalan mı yani? Bütün dedikodular yalan mı? Yalan. Kaç defa söyledim, yalan. Ondan sözleşip buluşmadınız mı? Gönder beni buradan dedim. Bırak gideyim. Gönder ne olursun. Önce söyle. Neyi? Ne kaldı söylenecek? Ne geçti aranızda? Bu değil mi kafanı kurcalayan? Daha önemli bir şey yok senin için. Çünkü sen hep bana böyle yatak yorgan gibi baktın.
Bel kalça göğüs olarak gördün beni yalnız. Bir defa olsun bu kadın ne düşünür, aklından ne geçer diye gördün mü kafanı? Anlamaya çalıştın mı? Seninle bu kadar yıl yaşadım. Bundan ne pay çıkarıyorsun kendine? Ne verdim sanıyorsun sana? Her sefer gözlerimi nasıl kapadığımı, başımı nasıl başka tarafa çevirdiğimi görmedin mi bana yaklaştıkça? Onun da aramızda bir şey geçmedi. Beni bir defa bile öpmedi. Ama onunum. Kul köle olacak kadar. Öl dediği yerde ölecek kadar onunum. Onunla bir defa da 5 dakika yalnız konuştum. İşte o kadar. İstesem beraber gidebilirdim de. Kaldı mı daha başka öğrenmek istediğin şey? Niye gitmedin öyleyse? Ben onu sevdim. Ama o belki beni sevmedi. Acıdı yalnızca. Beni buradan, bu dedikodulardan, bu bayağılıklardan kurtarmak istedi. Beni sevdiğini iyice bilmeden, beni gerçekten sevdiğine inanmadan onunla gidemezdim. Kabul edemezdim onun fedakarlığını. Gitmediğimin sebebi bu. Yani benim dediğim çıktı gene. Ondan yüz bulmuş olsaydın gidecektin demek. Olmayacak, anlaşamayacağız. Ömrümüz böyle geçemez senin de. Kuşadası'nda bir halam var, bırak beni. 10 gün, 15 gün, bir ay onun yanına gideyim. Sonra da boşanacak mıyız, ne yapacağız kararlaştıralım. Sözüne inanacağım bir kadın bul kendine. Beni tutma artık burada. Peki sen? Ben de bakarım başımın çaresine. Nasıl bakarsın? Ne yapabilirsin sen? Aç kalmam herhalde. Düşersin. Ben olmasam bir gün koruyamazsın kendini. Allah'ım çıldıracağım artık. Bırak beni dedim, gönder anlamıyor musun? Sen gel beni dinle, bir vekil tut kendine. Ne var bunda, vekil tutacak? Vekilsiz gelip gitme, vekilin aklı. Vekilin bildiği başka ne de olsa. Vekilin bildiği ne olacak? Benim davamı benden iyi bilecek değil ya. Doğrusunu insanın kendi bildiği kadar ne vekil bilir ne de hakim. Olsun. Sen tut gene. İbrahim'den geri kalma. Şefimizi selamlarım. Oo, selamlar İlyas Efendi, selamlar. Bandırma İzmir treni gecikme mi gene? Neyse 6 dakika bir şey değil. Hadi bakalım ağalar. Kımıldayalım biraz, kımıldayalım. Buradayız gari, buradayız. Çok şükür gidiyorum artık. Bu yaz da bitti. Çok mu özlediniz İstanbul'u Nurten Hanım? İstanbul'u özlemeyi bırak şimdi bir yana. Buradan bıktım. O yüzden üniversitenin falan açılmasını beklemeden gidiyorum. 20 gün İzmir'de kalacağım. Oradan vapurla İstanbul'a geçerim. Ama Allah arkamdan sizlere sabır versin Mine. Gelecek yaz babam gene burada kalırsa imkanı yok gelmem. Kendi başına ne hali varsa görsün. Kimsenin hatırı için tatilimi berbat edemem valla. Burası sizin yaşayışınıza uymaz tabii. Neyse. Sen yazı fena geçirmiş sayılmazsın. Ne gibi? Olan biten dünya alemin ağzında, hala benden mi saklamaya çalışıyorsun Allah aşkına? Görmüyor musun, gidiyorum. Hoş çocuktu doğrusu. Ben de şaşırdım artık kime ne söyleyeceğimi. Doğrusu o zaman kıskanmıştım seni. Aramızda ne de olsa küçük bir rekabet geçti. Ama sonra boş verdim. Düşündüm ki sen de haklısın. Bu küçük yerde her zaman ilgilenebileceğin biriyle karşılaşamazsın. Ama ben nasıl olsa İstanbul'da boş kalmam. İçin rahat etsin. Sakın beni kırıldı gücendi diye kendini üzme. Gerçekten inandınız mı duyduklarınıza? Niye inanmayayım? O kadar tabii bir şey ki. Gençsin ayol. Günahın ne? Senin kocan gibi bir kocayla bir ömür geçer mi? Bu dünyaya bir daha gelecek değiliz. Yoksa gerçekten aranızda bir şey olmadı mı? Duyduğunuz gibi bir şey olmadı. Yazık doğrusu, hem de çok yazık ama belliydi. O İlhan Bey bu işlerde beceriksizin biriydi. Gerçekten buluşmadınız demek. Açık söylüyorum, inanın. Yazık. Böyle olduğunu bilseydim seni başka türlü savunurdum. Gene savundum ama böyle değil. Hiçbir şey değişmezdi. Senin bu pencereni de hep hatırlayacağım. Bak şu servete bak, neredeyse ağlayacak. Bayağı cicim geliyor. Zavallı, arkamdan pek mahzun kalacak. Yakınlığınızı bilmiyordu. Ne yakınlığı olacak? Canım sıkıldığı zamanlar bir iki defa konuştum, hepsi o kadar. Şimdi de kalkmış bana evlenme teklif etmez mi? Hoppala, ayıkla pirincin taşını. Allah'a ısmarladık, bu iş bitti dedim. Anlaması lazım. İstanbul'a gelecekmiş ardından. Aman delinin zoruna bak. Allah korusun, insanı öldürmeye falan da kalkar böylesi. Neyse, ben sana mektup yazarım, o zaman gelirsin dedim. Avucunu yalasın. Sen. Merhaba doktor. Merhaba kaymakam. Okudun mu İlhan Bey'in bu sabah gelen gazetedeki yazısını? Şöyle acele bir baktım, hastaya çağırdılar. Baştan aşağı okuyamadım.
Akşam evde okuyacağım. Şaştım vallahi. Burada bu kadar hizmetimiz geçiyor. Ne benim ne senin ne de başkasının adını bile anmamış. Hep havadan sudan. Neler mesela? Gölbaşı'nın güzelliği, bir takım tabiat hikayeleri falan filan. Sonra rakamlar. Kimden almış anlayamadım. İstasyon parkından da söz var mı bari? Ayın doğuşundan filan. Gölbaşı'ndan var daha çok. Anlaşılan o ilk gezinti gününü unutamamış. Servet, seninkisi gidiyor ha? Gidiyor. Nasıl? Efkarlı mısın? Gelecek ay ben de İstanbul'dayım oğlum. İş gelecek ayı beklemekte. Allah versin 15 günde ayda bir İstanbul artık ha. Orası öyle. Senin şair ne oldu lan? Dünyasına küstü enayi. Görülmez artık o buralarda. Ofisçi, seninkisi pencerede görünmüyor, farkında mısın? Dur sen de, gün gelecek sokağa da çıkamayacak. O öğretmenin abisi buradayken pencereden ayrılmazdı namussuz. Neredeyse pencereden Elif'in kucağına düşecekti. Ormancı buradayken de öyleydi o. Ben onları unutmadım oğlum, hiçbirini unutmadım. Dur sen, her birinin sırası var. Ah ulan ofisçi, şunları bir yakalasaydık o gece. Yakalarız gene, yakalarız. Bekçi İsmail, o gece sabaha karşı evine girerken görmüş herifi. Allah bilir neler oldu. İlyas abi, bizim gazeteleri unutma sakın. Oğlum hala aklınız gelmedi mi başınıza? İstanbul'daki takımlarla uğraşırken burnunuzun dibindeki gül gibi kadını başkasına kaptırdınız. Daha akıllanmadınız mı? Biz onun da icabına bakarız abi, sen üzülme. Görelim bakalım ofisçi. Göreceksiniz siz onun sonunu. Sonunu göreceksiniz. Onun sonu ya bardır ya demiryolu. Onu hep beraber gidip demiryolunda görmezsek o zaman... Islık çalalım mı lan ofisçi? Çalın. Yap be, şarkı söyleyelim daha iyi. Söyleyin, deli edin namussuzu. Hani ayrılmam derdin, aldattın beni bu yaz ha? Ya. Gitti de gelmeyiverdi daha iyi. Ha? Hadi söyle hadi. Gitti de gelmeyiverdi. Ne bu şarkılar böyle doktor? Gençler eğleniyor kaymakam bey. Ulan İlyas, sen de az kulağı deliklerden değilsin. Eğleniyoruz kaymakamım. Saygılar. Hadi eğlenin bakalım. Sağ olun kaymakam bey. Sağ olun. Yürüyelim biraz. Ha? Ulan baba adam şu kaymakam. Kime lazım? Doktor da baba adam. Hadi yürü ofisçi. Tren geliyor. Siz gidin, burada bırakın beni. Benim onunla az bir işim var. Biz gözleyelim mi geleni gideni? Bu tarafa gelen olursa görünürsünüz. Gidin hadi. Şimdi ben şu taşı... Bu da nesi? Allah'ım. Oh, gene o. Oh, yüzünü görmeye dayanamıyorum. Allah'ım buralarda tek başıma. Oh. Namussuz. Perdesini kapatıyor. Numaraya bak numaraya. Allah'ım kurtar beni, kurtar. Bıktım, kurtar. Ben sana o pencereyi açtırmasını bilirim. Oh, yine o. Allah'ım. Çıldıracağım. Hak etti artık. Nerede şu çifte? Al. Servet, bitti seninki ha? Ofisçi. Doktor bey. Ne var öğretmen? Tekrar abim geliyor. Ne var, ne oldu? Ofisçi vuruldu. Vuran kim? Ben. Mine ne yaptın? Abim geliyor. Geç. Artık çok geç.